Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияб районалъул жамагӀат ва гьалбал. Хириял диналъул вацал ва яцал. Нилъеца жакъа данделъиялде ахӀун руго росабазул бегавулзаби, имамзаби, районалъул чӀахӀиял мадрасазул мугӀалимзаби, херазул, руччабазул советалъул вакилзаби, ветеранал, районалъул гӀолилал, школалъул нухмалъулел, чӀахӀиял классазул цӀалдохъаби, полициялъул участковыял ва районалъул идараялъул нухмалъулел. Гьединго нилъер форумалда гӀахьаллъи гьабулеб буго «Молодёжь Шамильского района» общественной организациялъул нухмалъулев Вагабилов Суракъат Исрафилович Муслимович, гьединги начальник отдела Министерства молодёжи Республики Дагестан Микаилов Микаил Юсупович. Жакъасеб форум ахӀун буго районалда бугеб экономикияб, социалияб ва политикиябгун хӀинкъи гьечӀелъул рахъги хӀисабалде босун, аслияб мурадги буго метерисеб къоялъул пикруги гьабун, гьел киналго рахъал лъикӀлъизари. Гьал ахирал соназ киса-кибего гӀадин, нилъер гьанибги камулев гьечӀо гӀадамал цоцазда ричӀчӀичӀолъиялъ кколеб тункагӀуси. Гьединго кигӀан нилъее бокьинчӀониги, районалъул росабалъ ккана чанго пашманал хӀужабиги. Сабруги иманги загӀиплъураб бакӀилъ. Жакъа мугӀалимзабиги, эбел-инсуцаги, исламалъул церехъабазги, жамгӀиял хӀаракатчагӀазги цӀикӀкӀун кӀвар кьезе ккола гӀун бачӀунеб гӀел битӀараб нухда бачиналде. Нилъеца бихьизабулеб мисалалда, тарбия-лъай кьеялда бараб буго нилъер лъималазул букӀинесе. Нилъеда кӀочене бегьуларо районалъул халкъалъул гӀумру-яшав, магӀишатияб рахъ, парахалъи, цолъи ва гъунки нилъер жавабчилъиялда, кидагосеб тӀалабалда гъоркь букӀине кколеблъи. Нилъер район буго ислам тӀибитӀараб заманалдаса нахъего кибго рагӀараб, 12 тӀарикъаталъул устар жанив вахараб. Гьанир нилъеда ратана умумузул мисалалда намус-яхӀги цӀунун, адабалда хӀалтӀи бачине гьунарги махщелги бугел, гӀелмуялъул ва пачалихъияб хӀалтӀул церехъаби, Дагъистаналъулго къимат борхизабулел къадруял гӀадамал. Нилъер районалъул сонисеб тарихалдаса мисалги босун, метерисеб къадруяб букӀинелъун хӀалтӀизе ккола нилъ киналго цадахъ. Хасго имам Шамилил цӀар лъураб район, тохаб хабар, квешаб гӀамал къватӀибе рагӀизе тей, гьеб нилъер намуслъизе кколеб иш буго. Тохлъиги гӀунгутӀиги камураб бакӀ кибго букӀунаро, амма гьеб тӀубан лъугӀизабун бажаричӀониги, бажарараб гьабизе нилъеда тӀадабги буго. Дир ракӀги чӀола Шамилил цӀаралъе мустахӀикъал наслаби куцазе гӀураб иманалъул ва яхӀ-намусалъул кьучӀ нилъер ракӀазулъ букӀиналда. ХӀурматиял районцоял, хириял гӀолилал, дир божилъиги хьулги буго, гьаб жакъасеб данделъиялъ нилъ жеги гъункизарилин ва цолъизарилин. Нилъеца гьабулеб гӀаммаб хӀалтӀиги гьаб чорокаб заманалдасаги бегьун, жеги тӀадегӀанаб даражалде бачун нилъехъа бажарилин. Гьалдалъун нилъер жакъасеб данделъи дица рикӀкӀунеб буго рагьаралъун. Хадуб ккунисеб программа бачине РагӀи кьолеб буго районалъул гӀолилазулгун спорталъул отделалъул специалист Хатиев МухӀаммад Расулие. Дие бокьун буго тӀоцебесеб иргаялда жакъасеб гӀолилаздехун бугеб кӀваралъул хӀисабги гьабун, жакъасеб гьаб гӀолилазул данделъи баркизе нужеда, гьединго баркизе тӀаде щолеб бугеб нилъеде ВатӀан цӀунулезул къо, гьебги баркула нужеда киналдаго, хас гьабун тӀолабго районалъул гӀолилалги гӀахьал гьарун. Киназдаго нилъер районалъул бетӀерас бицанаха, сундуе гӀоло форум ахӀулеб бугеб, щиб гӀилайин, ну гьелъие цо кинабниги гьес бицараб бичичӀониги цо къокъ гьабун, цо кӀиго рагӀи дицаги абила. Гьаб сагӀаталда дуниялалда, Россиялда, нилъер районалде щун цӀакъ хӀинкъараб хӀисаб буго гӀолохъабазул. Гьелъ цинги ахӀарабги буго, гьаб ахӀизеги цебего ккараб букӀана. Гьединлъидал гьаниб абичӀого ракӀ букӀун гьечӀо дир, гьанир лъалелги руго, лъаларелги ратила, гӀисинаб гӀел, 11-абилеб, 10-абилеб класс бугелъул гьаниб. Гьав нилъер районалъул бетӀер ХӀасанов МухӀаммад Ибрагьимович, гӀурмел гьанив гьаб районалда вукӀарав чи вуго, гьанив хӀалтӀарав чи вуго, гьав цогидазда лъалев чи вуго. Гьаб бачӀараб пикру буго дир гӀодов чӀараб мехалда, гьав чи гьаб бакӀалда хӀалтӀизе вищараб заманалда дида чанго чияс абулеб, рагӀана районалъул чияца, гьес хӀалтӀи гьабизе бугила. Гьес хӀалтӀи гьабизе бугила, гьев хозяйственник вугила, гьев цеве хӀалтӀулев вукӀараб бакӀалъул автобиография бицичӀониги, гьес гьарурал хӀалтӀабиги ругила лъикӀалин абун чанго чияс, нужер цӀияб глава хисун рагӀула абун, кӀалъазабун гьадин абулел чагӀи гӀемер дандчӀвана. Дидаги кколеб буго жакъа гьаб форум ахӀиялъе тӀоцебесеб гьалъул инициатива лъурав чи вуго районалъул бетӀер. Гьев МухӀаммадие сахлъиги гьарун, талбигъги кьезе, амма хас гьабун гӀолохъабазде, молодёжалъе буго дир хитӀаб. Жакъа районалъул бетӀерасул гъира гъодинаб хӀалтӀи гьабизе бугеб мехалда, цадахъ ккун гьесда хадув кумек гӀолохъабазул гьечӀонани, щибго лъугьунаро, херазулги букӀунаро, чӀахӀиязулги букӀунаро, гӀолохъаби руго, сундулъго, хваралъулъ рукӀа, берталъ рукӀа, росдал хӀалтӀиялъулъ букӀа, кинабго бакӀалда цересал бажари бугел чи гӀолохъаби руго. Гьелъ гӀолохъабазул кумек гьечӀонани, гьасиеги квалквал букӀуна. Нилъер мугъзул бицен буго, лъикӀлъи гьабизе кӀвечӀонани, зарара гьабичӀого тейин абун. Зарарил абун жо щиб? Цо доб цебе заманалдаго КъахӀиб район бугеб мехалда, цо росдал гӀадамал данделъун букӀанила, цо квешаб иш гьабизе тӀамулев цояв. Ос абунила, лъабго гъурущ кьолеб буго дуе, гӀолохъанчи, лъица гьабилеб нужеда гьоркьойин абун. О цояс абунила, лъабго гъурущ дие кье, дица гьабилеб квешаб иш, квешаб иш гьабунин абун цӀар диде гури бачӀунеб, доб росдаде бачӀунин абун. Доб росдаде бачӀун букӀунаро, доб районалде бачӀуна. Районалде бачӀун букӀунаро, гъоб республикалде уна. ЛъикӀаб гьабуниги гъодинго уна, гьединлъидал лъикӀалде гьабизе къуват кьеги гӀолохъабазе, лъикӀалде инзе тарбия щваги гӀолохъабазе. МухӀаммадица бицухъе гьанир рахъарал гӀалимзабазул, устарзабазул, гьанир рахъарал докторзабазул, гьанир рахъарал профессоразул, гьаб нилъер район бечедаб буго лъикӀал чиязул рахъалдасан, гьезул мисалда хадув ине нух битӀаги нужее, гӀолохъаби. Имам Шамилица абун буго, вижараб ракьалде рокьи цӀикӀкӀарав цӀуналлъун холел халкъалъе гӀоло абун. Гьединлъидал гьединаб рокьигун гӀурмиялъ гьанив нилъер районалда лъикӀаб рахъалдасан хӀалтӀулев чи вуго нилъер Ибрагьим ХӀажиев. Гьев районалъул отделалъул мухьмалъулев, цинги Россиялъул мустахӀикъав учитель, жиндир заманалда лъималазе кьураб тарбия кигӀан квешалдаги данде батулин абун буго. Ирбагьине буго рагӀи кӀалъазе нужее. Ассаламу гӀалайкум, гӀисинал чӀахӀиял гьудулзаби, гьалмагъзаби, тӀаде рачӀарал гьалбал. Жакъасеб нилъер данделъи цӀакъ лъикӀаб данделъи буго. ЛъикӀаб нухде гали тӀамулеллъунги батигиха, иншаллагьу рахӀман. Нилъеца гӀемераб бицунеб буго Нилъеда гӀемераб рагӀулеб буго терроризм, экстремизм, наркомания ва гьел гурел цоги-цогидалги. 20-абилеб векалдасан 21-абилеб векалде нилъее сайгъат щвараб баркат гьечӀеб рагӀаби, гьелда нахъа бугебщинаб баркат гьечӀолъи гӀемераб. Гьелда данде рагъ базе, инсан витӀун ккезавизе, аслияб хӀалтӀи гьабизе ккола гӀисинаб гӀун бачӀунеб гӀелалда гьоркьоб. Гьаб жанир руго 10-11 классалъул цӀалдохъаби, школазул директорзаби, организаторал. Гьелъ дица цӀикӀкӀун кӀвар буссинабизе буго гьеб рахъалдехун. ТӀоцебесеб иргаялда чара гьечӀо къваригӀуна, гьеб хӀалтӀи гьабизе ккани, хасаб база къваригӀуна гьелъие. Нилъер щибаб образовательный учреждениялъул кӀалтӀа тӀоцебе жаниб лъугьунаго бихьулеб бакӀалда чӀван руго: «Ислам и террор несовместимы» абураллъун рагӀаби. Гьел рагӀабиги гьенир чӀван, гьелдалъун хӀалтӀи лъугӀуларо. ГӀемераб батӀи-батӀияб хӀалтӀи гьабулеб буго школазда лъималазулгун, гӀисинал лъималазул садиказда гьабулеб буго хӀалтӀи. Гьелъие нилъер кинаб база гьаб бугеб? Гьел лъималазда кӀалъазе ккани, нилъер аби буго, жаниб жо гьечӀеб чӀобогояб гӀетӀиниса къватӀибе тӀун лъим бачӀунаро. Гьел лъималазулгун хӀалтӀи гьабулел гӀадамазе букӀине ккола база гьезда кӀалъазе, гьел кантӀизаризе, гьелъие база нилъер гьаб Дагъистаналда кибго гьечӀеб гӀемераб буго. Нилъер районалъул бетӀерас абуна, нилъер районалда имам Шамилил цӀар лъун букӀин гьеб гӀелин нилъее. Гьелъие ритӀухъаллъун рукӀине кӀван гӀелин нилъейин абун. Гьелдаса байбихьун, нилъер районда гьединго бицен гьабуна 12 тӀарикъаталъул устар вахараб район, гьединаб район киб бугеб? ТӀолго дуниялалда бугеб бусурманлъиялда кибниги гьечӀо гьединаб тарих. Гьелъги нилъ тӀамула, гьезие ритӀухъаллъун рукӀине, гьез малъараб куцалъ хьвадизе. Нилъер районалдаса ГӀурадаса Ибрагьим-хӀажи Маккаялда, исламалъул централда гьабулеб бахӀсалда бергьенлъиги босун, гьес 7 соналъ шерифлъи гьабуна Макка шагьаралда, гьеб нилъер ракьцояс. Гьебги гӀела нилъее, цоги мисал. Гьанже цӀие-цӀие жал рахьизе байбихьулев вуго исламалда жанир, гьеб хӀажатаб хӀал нилъер гьечӀо. Гьебги лъаларел, гьеб гуребги лъаларел, исламалъул кьучӀги бичӀчӀуларел, Аллагьасул калам, Къуръанги лъаларел гӀадамал гуро гьел рукӀарал. Гьез нилъеда малъараб тӀубан нилъее гӀола, нилъее къваригӀун гьечӀо исламалда жаниб гьабулеб ревизия. Гьеб жо буго гӀантаб, букӀине ресго гьечӀеб, букӀине бегьуларелъун иш. Нилъер гьанир районда руго школазда хӀалтӀизаризе риччарал тӀахьал. ТӀоцебесеб: «Жизнь замечательных людей Шамильского района». Гьаб тӀехьалда жаниб буго 10 дарс. Методический пособиеги буго гьаниб жаниб. Хрестоматийный материалги буго гьаниб жаниб. Гьаб тӀехь хъварав чи вуго нилъер Гьандихъ школалъул директор Гъазалиев МухӀаммад. Гьаниб 10 дарс батанани, нилъер районда ругел жал, адабалъеги хӀурматалъеги мустахӀикъал, жал нилъеда кӀочене бегьуларел гӀадамал нилъер районда гӀемерал руго. Районда ругелщиназул 10 бутӀа гьаб, цо бутӀа гурони гьечӀо гьаб тӀехьалда жанир. Гьелъ нилъее ургъел къваригӀараб буго хадубги цогиги вариант гьаб тӀехьалъул къватӀибе биччаялда тӀад хӀалтӀи гьабизе. Гьелъие подготовка гьабулеб буго МухӀаммадицаги. Гьелъие дир ракӀ чӀола районалъул бетӀерасулги поддержка букӀин абураб жоялда. Пикру гьабеха гьаниб. КӀиабилеб дарс буго гьаниб. Учёный, шейх, миротворец ХӀасан Апанди Кахибский. Комбинированный урок. Гьаниб полностью дарс кьолеб къайда буго гьаниб. Гьелъие къваригӀунищ кинаб материал буго гьаниб. Сурат Хавалович Осетилов. Детские и юношеские годы. Научная и спортивная жизнь. Суракъатасе тило политик и общественный деятель. Урок-семинар. Жизнь и творчество народного писателя Мусы Магомедова. Наш земляк, видный военачальник, генерал и государственный деятель Танкаев Магомед Танкаевич. Человек из легенды Хашаев Хаджи-Мурад Омарович. Жизненный и научный путь Магомеда Магомедовича Максудова из Голотли. Просветитель из Тидиба Магомед Хандиев. Храбрый наиб Шамиля Къебед МухӀаммад Теретлинский. Полный гьадинаб материал гьабго дида ракӀчӀун абизе кӀола, цоги районалда, цоги бакӀалда гьадинаб материал гьечӀо. Гьаб буго нилъеца бицунеб хабар, диб кколеб гӀумру бахинабизе ккани, лъималазе бицун чара гьечӀо жо. Гьадинаб тӀахьал школазда гӀемерал руго. КӀиабилеб, дие бицунеб бокьун буго «Ислам и террор несовместимы» абураб тӀехь. Осетилов Сурат Хаваловичас хъварал. Гьал тӀахьал нилъер школазда руго. Цо нуха цӀалун гӀоларо. Нахъе-нахъе цӀализе тӀамула гьалъул магӀна бугелъулги, гьалъул гъварилъиялъги. Гьаб тӀехь къватӀибе биччана 2002 соналъ. Гьеб букӀана цӀакъ хӀалусараб заман. Кавказалда унеб буго рагъин абулеб заман. Террористалги, къачагъалги, гӀадамал чӀван бугелъи бахулевги, хъулухъ балагьулевги, хӀапур-чапураб заман букӀана. Кина-кинавги чияс бажарулароан гъоб заманаялъ гьадинаб тӀехь къватӀибе биччазе. Гьалъие гӀураб бихьинчилъиги яхӀги чорхолъ бугев чи вукӀана нилъер Мулачуев Сурагъат. Гьаб тӀехь 2002 соналъ республикалда юнармейцазул соревнованиялда 22 номинациялда бергьенлъиги босун, нилъер районалъул цо пуланаб школалъул команда ана Россиялде, Новороссийскалда гӀахьаллъи гьабизе. Цадахъ рукӀана гьадинаб тӀахьазул цо пачка. Дуре щвараб мехалъ дозул мнение киса-кирги Москва, Ленинград, Россиялдаса киса-кирги рачӀарал командаги руго, представителалги руго. Цинги Министерство образования России на уровне заместителя министра рачӀарал представителалги руго. КӀудияб къец букӀана гьениб. Гьаб тӀехьалъулги, гьабсагӀат Дагъистаналда бугеб ахӀвал-хӀалалъулги дица бицараб мехалда кӀудияб гӀажаиблъи ккун букӀана гьаб халкъалъе. Гьарун, бокьарщинав чиясе кьезе гьечӀо халкъалъ. Кутакалда интересги щун ана гъорасун. Цоги гьалъул хӀал бицине гьадинаб жо. Ниж щвана Новороссийск шагьаралде, гьениб базар бугеб бакӀалда къваригӀараб жо босе тархун букӀана нижер автобус. Векерун вачӀана васул цо вас, Ибрагьимила нилъер автобус милициялъ сверун ккун бугилан. Вагь! Ура, автобусалъ жанир рукӀана цӀулал гьарурал автоматазул макетал. ГьедигӀанги гӀадамал цӀодорлъи гьабулел, гӀадамал хӀинкъараб заман букӀана гьеб. Гьазда ккун руго гъол Дагъистаналдаса бачӀарал цинги боевикал рацизе гурин, рожани автоматалги ругин абун. Нижехъ кодоб бугеб документациялъул проверкаги гьабун, бицараб хабаралда боричӀого, дуба жаниб городское управление образованиялда Новороссийскалда. Гьелда гӀей гьабичӀого, гьаз прямой связь гьабуна Москвалде Министерство внутренних дел, дубасан Москвалде Министерство образования России. Гьел киналго мухӀканлъабиги гьарун гурони ниж гьебалъа нахъе риччачӀо. Гьединаб заман букӀана, дица гьаб тӀехь хъвалеб, гьединаб заман букӀана, гьале кӀудияб бахӀарчилъи къваригӀун гьаб тӀехь биччазе ккани. Лъабабилеб. Гьанже гӀагараб заманалъ нилъеца дандчӀвай букӀана Дагъистаналдаго машгьурав хъвадарухъан хан ХӀамзаев МухӀаммадилгун. ХӀамзаев МухӀаммадица районалъул киналго школазе сайгъат гьабуна жиндирго тӀахьазул восьмитомник. Машалла, гьаниб жаниб бугеб гӀемераб бечелъи. Гьеб буго щибаб школалда. ХӀамзаевасул рагӀул устар, хӀакъикъияв рагӀул устар вукӀин нилъее мухӀкан гьабула гьадинал рагӀабаз. Гьаниб жаниб буго Муначуев СурагӀатида хъварал рагӀаби, гьаниса цо кӀиго-лъабго мухъ цӀалила, гӀемер цӀалиларо. Суракъат, букӀана дулъ хасаб къуват, къадаралщиназул мугъал рекулеб. Суракъат, букӀана дулъ бихьинаб къард, къуркьизе гьабизе лъида вукӀачӀеб. Дуе бокьулаан кьварараб рагӀи, кьучӀаб букӀана дур гьабулеб калам. Жеги рекӀелъ гьечӀеб КӀалалъ бицинчӀев кӀвечӀо лъидаго мун вуцӀцӀинавизе. ХӀукуматги бикъун цӀар гьабулезда цӀогьалин гурони кӀалъалароан мун. Гьадинаб буго гьасул кинабниги гьал 80 тӀехь, амма катун цӀализе кколеб тӀехьал руго. Дур гьаракь рагӀидал лъутун унаан лъамиял чагӀазул чарчараб гаргар. Мун Дагъистаналъул тарих рияв, тарихалде ана бихьинчи гӀадин. Гьале гьал мухъал бицуна кинаб содержание бугеб гьал тӀахьазда жаниб. Гьал тӀахьал цо гьал цӀалун гӀоларо. ГӀемерал цӀализе ккола, гьаздаса мунпагӀат босе ккола. Нилъеца цо чанго соналъ тӀобитӀана районалъул садиказда гьоркьоб, школазул чӀахӀиял лъималазда гьоркьоб исламалъул кьучӀал лъаялдасан конкурсал. Конкурсазул хӀасил гьабулаго, нижеца сравнение гьабун букӀана, гьал бергьарал лъимал цӀалиялъул щибда гъозул буго хадур гъейин абун. Гьал киналниги бергьарал лъимал гьал ратана цӀалулъги отличникал. ЛъикӀ цӀалулел ругони, бицаралги хекко босула, битӀараб нухдаги хекко рачӀуна. Гьел лъимал лъикӀ цӀалиялда тӀад, лъималазда цебеги, лъималазул эбел-инсул цебеги намус бацӀцӀадаб къагӀида букӀине ккола кинабниги учителасул. Учитель абураб рагӀи гьеб цӀакъ хӀурматияб, нилъ гьезда чӀухӀизе кколеб рагӀи буго. ХӀурмат гьабизе ккани, хӀурматалъе мустахӀикълъизеги ккола. Дица цоги мисал бачина. Гьаб конкурсал исанаги цӀи гьабизе нигат буго гьединаб. Районалъул бетӀерасулгун, районалъул идараялъулгун данде буго, гьелъие хӀадурлъи гьабун унеб буго хӀадурлъи. ЦӀалиялъул хӀасилал нилъер дица щибаб школалда гьарулел гьаб терроралде, экстремизмалде данчӀун гьарулищин хӀалтӀи бицуна, мера халат заман уна. ЦӀалиялъул хӀасилал квешал гьечӀо нилъер. Квешалги рукӀинчӀо нилъер гьел. ЦохӀо мисал бачизехъин буго. Гьал къоязда жакъа гӀабиде щуатизе бегьула. Совет Федерациялъ Москваялде ахӀун рукӀана щибаб регионалдасан историялъул гӀелму бищун лъикӀ лъалев цӀалдохъанги гьесул руководительги. Дагъистаналда районалги гӀемерал руго вузаби, шагьаралги гӀемерал руго. Гьев выбор ккана нилъер районалъул тӀидиб школалдаса цӀалдохъанасде. 10 классул цӀалдохъанги гьесул руководительги Совет Федерациялъул ахӀиялда рекъон Москваялда рукӀана. Гьеб нилъеги цо мисал. Гьединал нилъер гӀемерал руго республикалъул уровеналда, предметазул олимпиадалда первое место ккурал, второе, третье место ккурал, конкурсазда, соревнованиязда бергьенлъи босарал хӀужаби нилъер гӀемерал руго. Амма абизе бокьун буго. 100-ги, 150-ги, 300-ги цӀалдохъан вугоги школалдасан, 60, 70 цӀалдохъан гьечӀо школалдаса бажарараб жо бажаричӀо рукӀине ккани, щиб хайзе гӀолареб рахъ бугеб? Гьал цоясда босулеб харжу гъозги босула. Гъол лъимал гӀемераб бакӀалдасан выборги цӀикӀкӀаб бугони, лъимал гӀемераб бакӀалда гъоса нотӀоца чи хӀадуризеги, выбор гьабизеги бигьаябги букӀуна. ЦохӀо гьеб факталъ бицунеб буго нилъер ракӀбацӀцӀалъи гьеб ишалда гьоркьоб. Гьелъул выводал гьаризе ккела школалъул директораса байбихьун, педагогический коллективазги. Цоги абизе бокьараб буго. Гьаб терроризмалъулги ругел гӀугутӀазги бицунаго, цояв гӀагаравин абун, цояв мадугьалин абун, бихьичӀеб хвел абун, лъачӀеб хвел абун гьез бегьуларо, гьалмагъзаби. Нилъер киданиги бугинчӀо мурад, жакъа къоялдаги гьечӀо нилъер мурад лъигӀаги зарал гьабизе. А нилъер мурад буго тӀадаб ишги буго инсан витӀун ккезавизе. Киназдаго рагӀун коллективалъ цебе ахӀул бачӀониги, гьав витӀинав цӀалдохъан, мисалалъе босулеб буго. Мекъи нухда унев ватанани, школалъул директор, организатор, авторитетный учитель, отдельный индивидуальный беседа гьабизе ккеларищ? Гъол жиндир заманалда ритӀун ккезареб кӀудияб иш буго. Жиндир заманалда ритӀун ккезаризе ккола. Мекъи ккун хадур, гьетӀараб бижани гъо битӀизабизе захӀматула. ГӀодоса хедаго битӀун чӀезабизе бигьаяб букӀуна. Дица мисал щвеялдаса хадуб дие абизе бокьун буго. Нилъер школазда ругел историялъул учительзаби, мугӀалимзаби. Киналго цо къад хӀалтӀулел. Росдал тарихги лъазабун, районалъул тарихги лъазабун, республикалъул тарихги лъазабун, гьелда ракӀараб цогидабги лъазеги гьабун, жодоцаго хъван росдал тарихалъул тӀахьал къватӀире щварел руго нилъер историялъул мугӀалимзаби, дица цӀарал абиларо. Руго гьединал, гӀезегӀанго руго. Гьеб киназдаго тӀадаб буго гьедин гьабизе. ГьабичӀого хутӀараб жо гьабизе ккела. Гьебги, гьеб гуребги, цогидабги. ГьинтӀаса Алхасов, Гьандиха Гъазалиев, МачӀаласа Шейх МухӀаммадов, гьаз гьабураб хӀалтӀул просто бицун бичӀчӀуларо, гьаб макьуда бугеб хӀалтӀ. Гьаб щибизе гьабулеб бугеб? Гьаб умумузул тарих кӀвеченчӀого букӀине, гьаб лъималазда лъазабизе, наслабазул, наслабазул, наслабазе гьоркьохъе тӀун букӀун гьабулеб хӀалтӀи буго. Нилъее чара гьечӀеб буго гӀисиназеги чӀахӀиязеги, рекӀелъ бугеб пикруги, бицунеб рагӀиги, гьабулеб ишги данде ккезабизе. Гьелъул данде ккей гьечӀони, нилъеца гьабулеб хӀасил букӀунаро. Цоги жо абун тезе бокьун буго, лъимал цӀодорабги рукӀин, директорзаби рукӀин хӀисабалдеги босун. Нилъер букӀана установка на основании, значит, устава школы. Щибаб четвертьалда цо-цо классное родительское собрание, лъагӀалил жаниб кӀиго нухалъ, по итогам первого полугодия и второго полугодия общешкольное родительское собрание. Так, пока гьанже щуабилеб классалда байбихьун, чӀахӀиял классазда ежемесячно классное родительское собрание. ЛъикӀ ургъун, лъикӀ хӀадурун. Ккараб бакӀалда росдал имамги пригласить гьаве, ккараб бакӀалда участковыйги пригласить гьаве, росдал хӀурматиял гӀадамалги пригласить гьаве. Гьаб смартфон абулеб жоялда жаниб бугеб балагь, гьаб гӀемер бицихьларо. На местах бице гьеб букӀине бегьуларо. Лъималазухъ я ракъоб, я къватӀиб трубкаби рукӀине бегьуларо. Категорически гьукъулев вуго. Гьелда хадуб гӀемер жо бицун дун халалъун унев вуго дица, къокъ гьабулев вуго. Цоги абизе бокьараб жо буго, гьабсагӀаталъ директорзаби кинал гьанир рукӀаго, районалда цебехун букӀинчӀеб унеб буго хӀалтӀи, программа, хасса программа гӀуцӀиде школа, вуз, работа. Педагогический университеталъул исполняющий обязанности ректорго дачӀун вуго нилъер районалъул бетӀер. Так, жакъа къваригӀарав специалист, метер къваригӀарав, ункъо-щуго соналдаса къваригӀизе вуго специалист. Ургъе, лъималги хӀадуре, по специальности, гьанже сухӀбар махала школалда хӀалтӀулъ лъикӀ гьабе. Так, халат бахъун гӀайибги гьабуге, баркала гьанихъалъ. Цере рукӀарал гӀалимзабазул нахъе хутӀарал, нахъе ругезе жакъа рохеллъун вугев чи вуго жакъа нилъер ГӀусман-хӀажи. ГӀусман-хӀажиясе буго хъарагӀи, исламалъулги терроралъулги гӀаммаб жо щибго гьечӀо, такъсирияб ишазда ислам тӀад рекъоларо сунданиги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хадуб, ассаламу гӀалайкум, хирияб исламияб жамагӀат, киналги гьалбал, хъулухъчагӀи, цӀалдохъаби. Аллагьасул салам лъеги нилъеда киназдаго. Я Аллагь, гьаб данделъиги Аллагьас нилъее гьаб тӀирас абухъе пайдаяблъун батаги, Аллагь разиялъун батаги, квешлъиялдасан цӀунун лъикӀлъиялде ахӀулъун батаги. Гьанже дица гьаниб бицинеха ислам хӀакъикъат, данделъи ахӀун бугелъул терроралъул хӀакъалъулъ, исламалъулги терроралъулги киялъулги щиб отношение букӀунебалиха. Диналъул вацал, гьаб исламияб дин буго, ай шаргӀха, закон абунха гӀурусалъ, закон шаргӀ гьеб буго. Кутакалда битӀараб, цинги жиндаса битӀараб тӀокӀаб я ургъизе, я хадугъезе рес гьечӀеб закон, шаргӀ. Щайгурелъул гъоб буго нилъги рижарав, абзор ракьги бижарав живго Аллагьас лъураб букӀиналъ. Гъоб лъалев чияс гъолда цонигӀаги жоялда гӀайиб чӀвазе рес гьечӀо, лъалев чияс, лъаларев чияс чӀвазе бегьула. Гьеб исламияб гьам террор абунани, террор буго кинавниги чияс жинда гӀайиб чӀвалев жо. Кинабниги законалъги, кинабниги диналъги, цинги шаргӀалъги жинда гӀайиб чӀвалев жо террор. Гьанже гьелъул Гьанже террор, гӀемерисеб террор лъаб жо буго, гӀадамал чӀвай, гъури, тохлъи гурищха? Исламалда жаниб бусурбанчи хӀакъ гьечӀого, ай, къисасалъе гӀадинаб гъодинаб хӀакъ гьечӀого, ургъунго бусурбанчи чӀварав чиясе Къуръаналда буго: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Гьединан ургъун, гьедин чи чӀварав, бусурманчи чӀварав чиясе буго жаза жужахӀ, даимго жанир лъугьунелъул, Аллагьасул ццин бахъиги буго гьесда, Аллагьасул нагӀанаги буго гьесде, гьесие кутакаб гӀазабги буго хӀадурун. Гьаб буго Къуръан. Бусурманчи чӀваялъул буго гьаб. Гьединго капурчиги чӀвазе гьечӀо цеве ккарав. Капурчи чӀвазе вуго гӀицӀаб рагъулъ, данде рагъулеб заманалъ. Ракъида ругел бусурманчи чӀвазе гьечӀо. Гьелъие аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة». Гьев ракълида вуго капурчи чӀварав чиясда дила алжаналъул махӀ чӀвазе гьечӀила. Амма гьеб алжаналъул махӀ 40 санил манзилалдасан чӀвалеб махӀилаха гьеб. Гьеб буго шаргӀалъ бихьизабулеб жо. Жакъа нилъ ракълида руго. Киналго. Гьанже нилъее авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вуго образец, нилъее нух малъизе витӀарав чи Аллагьас. Гьесул букӀана замана кинабниги нилъее мисал босизе. Гьесул букӀана дин загӀипаб заманги, гьесул букӀана динги купруги бащалъарабги, исламалъул къуват цӀикӀкӀараб заманги. Гьеб заманалда жаниб гьев кин хьвадун вугев, кин гьес хӀалтӀи гьабун бугеб, гьеб буго нилъее нух. Босизеха гьанже тӀоцебе байбихьулеб заманалъ аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаялда диналде ахӀулел рукӀана гъос. Диналде гъос ахӀи гуреб тӀокӀаб щибниги букӀинчӀо. Аллагьас дун витӀун вуго нужехъе гьаб жо абизе, гьел ханчалги гьереси руго, нилъер рижаравги Аллагь вуго, цинги гьесул гьадин кин гьеб халкъалъул щвезабулеб махалъ, гъол чагӀи, хасго бечедал чагӀаца цинги гъозе къварилъи гьаруна, цоял чӀвана, цоязе гӀакъуба кьуна, гьел цинги гъураса нахъе лъутизе къватӀире ине ккана гъол, бусурманлъарал чагӀи. Гьедин бугеб заманаялъ аварагасги асхӀабзабацаги гьел бусурманлъарал чагӀаца щиб гьабулеб букӀараб? Лъиениги капурчияс зарал гьабичӀо гьез. Лъиениги гъозда кӀоларо щугур гьабизе. Чанги гьунар бугел чагӀи рукӀана, ГӀумар асхӀаб вукӀана, ХӀамзат вукӀана, гьел ракъал цуйси рукӀана. Гьез щибнигӀаги къварилъи цонигӀаги бусурманчи капурчияс гьабичӀо. Наоборот, гъол жеги капурчияс, масала, Абу Жагьал. Абу Жагьалица цо нухалъ ургъана хӀилла аварагасе. Унтун вугин хабарги биччан, гъов жиндихъе ваккизе вачӀунев лъана гъосда. Гьедин вачӀунаан авараг. Гъодин хабарги биччан гъос, кӀалтӀа цо гандги бухъун, гъов жаниб ккезавизе букӀана гъосул хӀилла. ВачӀунев вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас ваккизе, гъов Жабраил малаикас лъазеги гьабун, нахъвуссуна гъов кӀалтӀе щвализе букӀаса. Гъов нахъвуссуневлъиги вихьун, виххарав чи гъов виччачӀев вукӀине абун, жиндаго лъачӀого къватӀив вахъунев Абу Жагьал жив ккана гъов гвандиниве. Гьев гвандинса къватӀив вахъизеги живго аварагас вахъизе ккана ахиралда. Гьединаб букӀана гьеб дин загӀип заманаялъ аварагасулги асхӀабзабазулги капурзабазехун букӀараб бербалагьи. БичӀчӀулеб бугищ нужеда? БукӀараанани гъол капурзаби чӀвазе, гъозда кӀолан ракъ цӀагъизе кӀолан, бокьарузе кӀолан гъозда. Гьанже гъодасан хадув живго аварагги цогидал чагӀиги гочун къватӀире ине ккана гъураса Маккадасан, Маккаялде ахиралда живгоги Мадиналде ана. Гъозул рукъзалги, гъозул боцӀиги талавур гьабуна гъол капурзабаца. Сундухъ? ГӀицӀаб Аллагьги цо вугин, цинги жо аварагги вугин, цинги ханчаги мекъабин абиялъ, тӀокӀаб жо гьабун гьечӀо. Гъол цинги гъол асхӀабзаби рукӀана цинги гъозе къисас босе къваригӀун, рагъизе къваригӀун. Щайила нилъ рагъуларел, нилъер къуватги гӀолеб бугила, щайила нилъеца гъол жахӀал толин абун. Гъозе изну кьолеб гьечӀо аварагас. Заманалъ бачӀана гъосухъе изну, абулеб бугоха, гьанже нужер къуватги бугила, гьанже нужеца рагъ гьабила, лъидехун? Нуж къватӀиреги рахъин гьарурал, нужер боцӀи тала гьабурал, нужеда зулму гьабурал чагӀаздехун. ТӀокӀал чагӀазехун гуроха. Цогидазехун гурила, гьагъаздехун гьабила рагъ. Гьединан щинаб, кинабгӀаги рагъ аварагас гьабичӀо хӀужа гьечӀогун. Мисалалъе, бакъ-бакъ дир ритӀарал чагӀи гъосул, дин тӀибитӀизаби ритӀарал чагӀи чӀван рукӀун. Ялъуни цо, масала, гъол Мадинаялда гьанже, Мадинаялда гъосул цадахъ рукӀана капурзабиги, жугьутӀал рукӀана, кинав рукӀана, богодухъги цадахъ рукӀана. Гъол гъос чӀвай рукӀанищ? РукӀинчӀо гури. ЧӀвана гъос кида? Гъоб Мадинаялде бахъизе къурайшиялги цогидал гӀемерал капурзабиги данделъун, гъоб щущазабизни абун рачӀунел рукӀарал гъоз, гъола жанир рукӀарал, Мадинаялда гъасда цадахъ рукӀарал жугьутӀалги гъол капурзаби гъолъанго рекъана гъоздехун. Гъо рекъаралъи лъана аварагасда. Гьагъа махалъ чӀвана гъос гъол, гъоздехун рекъон ратиялъ. Гурони, гьадинго капурчи чӀвазе цинги аварагас киданиги гьабичӀо гьеб. Гьедин гьанжир бихьулеб буха нилъеда исламалъ чӀвалев бусурманчи, капурчи кин чӀвалев вукӀар, кин гьабулев вукӀарвали. Исламалъ биччаро чӀвазе ккароги чи чӀвазе, капурчи чӀвалев вугониги бетӀер къотӀун гурони. Хехго холеб къоялъ гурони. Зулму гьабизе. ГӀаббас чӀвараб махалда капурзабица досул берал рахъун, гьумер къотӀун, гьагъани инжит гьабуна досул куцха. Дос данде гьабизе биччачӀо аварагас. Гьединго аварагас гӀодов чӀунего махалъ цо жаназа бачӀана босун унев вас цебе-цебе, авараг тӀаде вахъана гъолъие, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб абуна гъосда аскӀор ругел гьабили, жугьутӀав вугила мун тӀаде щалев вахъунин абун. ВахӀила, гъо, гӀадан гурищила абун абулев аварагас. ЧӀварав, хварав капурчи восун гьеб къад гьелъияв тӀаде вахъана авараг. Инсанасул хӀурмат гьабун. Гьанже гьаб сагӀаталда жаниб балагьеха, нилъеда капурзабинаб, гьал диналъ тушбаби, кидаго диналда данде хӀалтӀи рукӀана гьал. Дунял бижарасанах, адам вахарасанах кидаго хӀалтӀи рукӀана, хӀалтӀулеги руго, хӀалтӀизеги руго гьал. Жидер бугеб къуваталдалъун бищунго гьаб сагӀаталда гьел диналъ тушбабазул основной къуват буго ислам тӀагӀинабизе, ислам лъугӀизабизе. Щай? Гъозул Тавраталдаги, гъозул Инжилалдаги гъозда хъван бугелъул, бусурман тӀаде ккезе бугин абун. Гъоб тӀаде ккезе бокьилищ гъозие? Гъол хӀалтӀулел руго гъол. Кин хӀалтӀулел ругел гъол? Рагъун, къватӀирехун гурел. Гьанже гьаб сагӀаталда гъоз гьабулеб буго, жанисанго бусурман рикьизарун, цоцалъ рагъизарун. Гьеб жо буго гъоз гьабулеб жо. Лъугьунеб буго гьеб. Гъозул гьелъие махщелги буго, гъозул гьелъие рохьан гӀарацги буго, гьеб хӀалтӀизабулеб буго гъоз. Гьанже гьаб бакӀалда цинги гьаниб малади жо буго, гьаниб хасго къватӀире унел гьезда лъазе кколеб чара гьечӀеб жо гьабсагӀат дица бицине буго. Нилъеда гьанан чӀола къватӀире араб заманалъ цинги Къуръанги бицун, хӀадисги бицун гӀадамал цинги цо батӀияб мурадалде ахӀулел. Гьаб нилъер умумузда батараб гуреб батӀияб диналде ахӀулел чагӀи ратула нилъеда. Ратизе ратана гьел. Балагье, нужеца, нуж цӀодорлъе, къватӀире араб махалъ Къуръанги хӀужаялъе босун кӀалъалев чи, гьев чи хӀакъикъияв чи вукӀунаро гьев. Щайилан бицунеб, ва Къуръан гурищ гьеб, Аллагьас гьелда рекъон хӀалтӀулев чи хӀакъикъияв щай гурин ракӀалде ккезе буго гӀадамазда. Къуръан буго Аллагьасул калам. Гьеб буго къокъаб, жинда жаниб гӀемераб жо бачараб, жибцинги бокьарав чияс цӀалун жинда тӀубанилъул магӀна бичӀчӀулеб жо гуро Къуръан. Гьеб Къуръаналдаса магӀна босизе кканани, гьелъаса хӀукму босизе кканани, хӀадисалдасаги босизе кканани, дол нилъер аварагасда хадусеб гьаб ункъабилеб кьералъул гӀалимзаби рекъана, гьелъие гьадинаб шурутӀал рукӀине кколин абун. Гьел чӀезарул шурутӀал гьечӀев чияс гьеб босе бегьиларин абун рекъана гъол чагӀи. Гьанже гьеб ккола, диналъул вацал, хӀужжа. Кин кколеб гъов? ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас абун буго, жиндир уммат рекъоларила мекъаб жолден абун. Гъоб уммат рекъана, гьагъаб шартӀал гьечӀев чияс босизе бегьунгутӀиялда. Значит, гъоб ккола аварагас абухъе хӀужжа. Гьагъаб гьечӀев чияс гъоб босе бегьуларо гъоб. Гьанже гьединго рекъана пуланаб заманалъ нахъе гъодинал чагӀи рахъине рес гьечӀин абун. Гьелдаги рекъана гъол. Гьаб сагӀаталда прямо Къуръансаги хӀадисаги хӀукму босулев чи вукӀине рес гьечӀо. Гъол шурутӀал халараб мехалъ гьечӀо гъолъие рес. Аслан гьеб мацӀ, мацӀ хисун буго гӀарабазул. МацӀ букӀана гъолъул аслан жого. Доб заманалъ мацӀ кин хӀалтӀизабулеб букӀараб, гьанже кин хӀалтӀизабулеб бугони. Гьелъ буго бищун кӀудияб жо. Гьанже дица Къуръан, аварагас абулеб буго, хадуб бахъизе бугеб сон халкъ. Нуца гӀин тӀаме, хадуб бахъизе бугеб сон халкъ, Къуръаналде гӀадамал ахӀулел. Жидецаго Къуръанги мугъзарна рехарал чагӀилахъ гьел. ХӀисабинавса, рахъизе ругила халкъ, Къуръаналде ахӀулел, Къуръанги мугъзадана рехарал. Гьелъул магӀна бугоха, ай, Къуръаналъул мурадалда гуреб, батӀияб мурадалдаго Къуръан хӀалтӀизабулел чагӀилахъ. Гьеб аварагас абулеб лъугьинчӀеб рес букӀунаро гьеб. Цинги аварагасул хӀадис буго цоги, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир уммат 73-де бикьизе бугин абун. Гъоги бикьичӀо рес букӀунаро, гъос гьереси бицинечӀелъул. Гьезул цо гурони цинги хӀакъикъи битӀарги букӀунарин абун. Цинги гьанже дица цо гъоб Къуръаналдасан гъоб мекъи босухъалъе цо грубый цо мисал бачин нужехъа. Бокьараб тӀехьалда хъван букӀуна гьадинан: каки чуричӀев чиясе как базе хӀарам бугин абун. Гъоб каки чури гьечӀев чиясин абураб жоги бихьичӀогун, как базе хӀарам бугин абураб рагӀи босун, чияс как базе тезе, те гӀадинаб хӀукму босулеб буго гъоб лъаларев чияс. Щай гъосда как базе хӀарамунеб бихьулеб гъосда? Доб Къуръаналъулги гӀемераб буго цояб-цоялъ баян гьабулеб бакӀ, гьединго Къуръаналъул буго хӀадисалъ баян гьабулеб бакӀ, гъодина кинабго жо лъачӀев чияс гъодаса битӀун хӀукму босуларо. Гьал имамзаби гъол руго, гьанир гъол имамзаби арчагӀи нугьеса хӀисабе, аварагасул хӀадис буго, бищун лъикӀаб поколение жиндир поколение бугила. Хадуб лъикӀаб хадусеб поколение бугила. Хадуб лъикӀаб элда хадусеб бугила. Лъабго поколение гъос абуна бищун лъикӀабин абун. Гьагъаб лъабабилеб поколениялдаса рахъуларо гъол, кӀиабилеб поколениялдаги кколел руго гъозул чагӀи гъол имамзаби. Гьагъаб поколение гъолдаса рахъа чагӀи руго гьал имамзаби. Гьаз, гьанже гъол, гьанже рахъарал чагӀаз щиб абулеб бугеб? Гьел имамзабазда нахърилълъинила, хъанчазда нахърилълъин кколеб бугила гьеб, Къуръаналда нахърилълъин кколин абун абулеб гъоз. Вагь, дол имамзаби сунда нахърилълъун ругел? Дол Къуръан гуреб жойищ нахърилълъун ругел? Дол руго нилъее Къуръан баян гьабулел чагӀи. Дозда гӀадин нилъеда Къуръан бичӀчӀуларо. Гьелъ, диналъул вацал, прямо Къуръанги босун, хӀадисги босун ахӀулел чагӀазда нуж вореха божуге. Гьанже цоги гьанже сагӀаталда гьаниб щибха хӀажатаб жо? Гьал къватӀирунел чагӀазда ислам лъазе ккола гьазда. Ислам лъачӀони, гъол абулча битӀун уйнан ккола гӀадамазда. Ислам лъазе кканани, гьанже цо дагьабниги чара гьечӀеб жо аги гъолъул, рокъоса къватӀир иналде, гьадинан школа директорас гъове лъалев чи ахӀунги, гъодин бицин махщел бугӀани чи балагьун, гъодинаб къагӀидалъ гъозда гъоб бичӀчӀизабун гурони къватӀир риччачӀо телъи абу лъимал. Гьанже нижеда дандчӀвана гьадинав чиха, гьаб бихьарал чагӀи ругьанин. Гьаб нилъер Дагъистаналда рахъанаха кута-кутал гӀалимзаби гури. Рахъана гьанисан, гьаниб бахъараб тӀехь, цоги-цоги хӀукуматаз бакӀалда кьабизе кьабун дарсун цӀалел чагӀиги, гӀалимзаби рахъана гьанир. Гьанисев авахъасги абуна, Ибрагьим ХӀажияв кин вукӀаралиха. Гьедина кута-кута гӀалимзаби рахъарал, цинги гӀарабазул тӀахьал гьарурал, гьедина гӀалимзаби рахъарал гъолги рукӀаго. Гьанже цо вас абулеб буго, жиге как базе мухӀкан лъаларев чияс абулеб буго, жинца дила гьав вугоси мекъа пикрал арав чи. Жинца дила гьаб дин цо пуланаб перевод цӀаланин жинца Къуръаналъул, гьелдаса босанин абун. Гьасда абулеб буго, дуца гьеб кабурчияс хъвараб переводалъ ищ гьеб ислам босарабин абун. Ва переводалъ цинги бусурманчилъ гьаб къваригӀун абулеб буго гъос данде жавабалъе. Гьев чи гьеб пикрасда вуссине рукӀачӀо гьев чи. Щайгу аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гъове арав чи тӀавуссунарила, чӀоралдасан араб, чӀор бутӀасан рехун араб чӀорагӀанги тӀавуссунарила. Гъове арав ун хадуса гъов нахъе гьавизе захӀматаб буго гъоб. Щай аварагас абун буго гьадина? Гъов инелда къваригӀун чи цӀунизе. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб исламияб дин лъазе ккола, гьаб лъазе, гьаб вахарав Ибрагьимас абухъеги, лъималазда жаниб гьаниса къватӀизе иналде хӀакъикъат гъолъул чара гьечӀеб къадар гӀаги лъазе бизилъи абу. Гьеб лъарав чи гьенив унаро. Балай мун нилъер гьаниб, гьанжелъигӀан гьаб демократия бачӀина, нилъер гьаниб дин бачӀараснаха хисичӀеб дин ислам букӀана нилъер гьаниб. ХисичӀебха. Кин цохӀо мазгьабги букӀана. Цинги нилъани кутакал чагӀи рахъана, кашфу караматал чагӀи рахъана, имам Шамил, нужеда киназул рагӀулев. Гьев гьединалъун чи, гьев гӀажаибав чи, гьесул хӀакъалъ лъазе цӀализе лъикӀаб буго нужеца. Гьев гӀажаибав чи вукӀун гьев. Гьанже гъоб доз балай мун кабурзабаз щивал вукӀара, Шамил имамасул пленалда рукӀана чанги гӀурус гъоз чӀвай рукӀаращ гъов. РукӀинчӀо гъозие жиги, килисаби, как жидерго дин гьабизе бакӀалде хӀадур рукӀана, гъозие квинги кьалеб букӀана, гъол хьихьун рукӀана. Гьединго ГӀумар асхӀабас доб Иерусалим бахъараб заманалъ, щошал мал дол Доз христианаз дозе къваригӀараб бакӀ чӀезаруна, дозе диналъе къваригӀарал условия гьаруна. Гьеб буго ислам, гьеб буго ислам. Террор абунани. Гьанже цогиги, цо пуланаб бакӀалде аварагас ритӀун рукӀуна Къуръан малъизе 70 анасев чи. Дол дура ругел цо чагӀаса гъол тӀаде кӀанцӀун гъурула гъол. Ракъ ккола доба гъурузе гъурун кӀиго варчӀула гъозухъа. О кӀиго варчӀун вачӀун чагӀаз данчӀвай руго, доб жидеда ракъ гьавурал чагӀазул къибилалъул кӀиго чи дан ватулев ваза нухда. Гьаз чӀвалев вав кӀиго чи. Дозул чагӀи рукӀиналъ. Инжа аварагасухъе щвараб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, гьас абулеб буго, гьел нужеца гъозда гӀайиб чӀвалеб буго, нужеца чӀварал щайила гъол чӀварал, гъол дол нуж чӀвалъун гӀахьаллъун рукӀине дол, гъол гъозул цинги кколеб дият, гъозе кколеб гӀакӀа битӀула дубе аварагас. Гъол дуба гӀахьаллъизе щай чӀвалин абун. Гьагъадинаб жоялдасан мисал босун, нужеца балагьун мунхи, гьагъал жидеда рагъ гьабурал чагӀазул къибилалъул чи чӀвайин абун, гьазул рецӀел кьун аварагас. Халалъун батила гьаб, гьеб жоялдасан кутакалда цӀунизе рекъараб буго, дица цебего абулеб букӀана гьеб. Гьанже гъо вагьабиялъун ялъуни гъо мекъабалде аралъун чи, гъо тӀавуссинавизе, гъосда хӀалтӀизе захӀматаб букӀуна, гъо иналде цӀунизе кколин абун. Гьелъинги школазда тӀад къватӀлъизе, хъумул лъималазда тӀадги, мадрасаялдеги ритӀе, школалдаса бугеб бакӀалда, гьечӀеб бакӀалда гъодин ахӀун, лъалев чияс лъазе бицине махщел бугев чиги вачун, гьазда гъо бичӀчӀизабе гъо иналде. Аллагьас тавфикъ кьеги киназул нилъее, гьебцинги битӀараб нухда хьвадизе, митӀекъаласаги рацӀцӀалъизе, гьаб гьаниб абуралъунго жо, гьанир ругелщиназ жода бажарун къайдалъ жеда лъалездаги щвезабизе, гъол хӀалкӀварав чи, цо чи битӀараб нухалде вачарав чиясе цинги лъикӀаб бугила, цинги панаинаб жо букӀун, Аллагьасул паналъ, лъагӀалица панаялъ рукӀиналсайила цо чи битӀараб нухда кквезлъиябин абун абулего, гьединаб жо, даража буго гьеб, нижецаги дибирзабазда хасса гуро, хӀалкӀварав чияс цинги ва мекъаб нухалде ккаралъун чи хвасараве. Цоги буго нилъер гӀузру, гьаб, гьадиналъун чи цояз росоялъ лъайин абун, цояз гӀагаравин абун защита гьабулеб гъозе, нилъер гьаниб буго гьеб. Гьеб росабазе рикьун, цинги нациялде рикьун, гьадин лъугьин, гьеб буго диналъе загӀиплъи буго заман. Дин къуватаб щвараб мехалъ нациялдеги, цинги росабаздаги дин жиб бикьуларо. Гьеб буго дин загӀиплъиялъул асар. Мекъав чиясда мекъабин абизе ккола, вац ватаниги, эмен ватаниги. Гьеб жоялъе кканги нуж. Жакъа нилъеца, нилъер гьаниб, гьадин, нилъер бихьана, жо росу ккунин абун гену ккараб жо, росу ккунин абун тӀекь ккараб жо, гьединаб жо лъугьинчӀо букӀине, цин мекъаб жо бачӀинехъего мекъал тӀад хӀалтӀи гьабе. Гьабизе тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Баркалла, Аллагь разилъаги, Расул-хӀажи. Дир нужее бицине цо хабар бугин, цере-церегӀан къай гӀолилазул бойин абун буго жиндир бакачияс СагӀид ГьамадиясГьамадияс. Цере-церегӀан къай гӀолилазул мухъилъ вугев чи вуго Хира МухӀаммадов МухӀаммад, 11 абилеб цӀалдохъан, ХӀебда школалъул цӀалдохъан, вачӀа тӀаде. Ассаламу гӀалайкум, хириял районцал. Жакъа терроризмалъ нилъер республикалда кьалбал риччазе байбихьараб заманалда, гьаб данделъи дица рикӀкӀуна кӀудияб кӀвар бугелъун. Чан политик ва бажари бугел нухмалъулел чӀварал Дагъистаналда? КигӀан бигӀудоби тӀурал судебно-следственныял ва полициялъул хӀалтӀухъабазул? Кида Дагъистаналъул халкъалда кӀочонеб, къаси кьижараб заманалда гӀемерал этажазул минабиги кьогӀун хварал щибго гӀайиб гьечӀел гӀадамал? Кодор тӀугьдулгун, майялъул праздникалда демонстрациялда унаго гъурарал лъимал. Гьел террористазул ирга щвана нилъер диналъул церехъабазеги, гьезде квер борхизеги гьел нахъе къачӀо. Гьелъ бицунеб буго щиб идеологиялъул чагӀи гьел кколелали. Дагъистаналъул экономикаги, гӀолохъанаб бел хӀалтӀудалъун ккезариги, гӀадамазул рукӀа-рахъин, ай социалияб рахъ нахъе ккараб заманалда камулел гьечӀо кьолеб гӀарцуца гуккун рохьоре унел гӀолилалги. Гьел ургъулел гьечӀо жидер хадуб ккунисеб гӀумру кинаб букӀине бугебали ва бичӀчӀулеб гьечӀо гьез жидерго гӀумруялда тӀад мухъ цӀалеб букӀин. ХӀикмалъизе бачӀуна, жидерго росу-рукъ, гӀагарлъи ва ракь цоялги тун, Россиялда гьукъараб ИГИЛалда унел гӀолилазулги. Цо-цоял унел руго, бугеб магӀишатги бичун, цадахъ хъизан-лъималги рачун. Щиб цӀунизе? Яги руччаби цо-цоязе ричулел, гӀисинал ясазе зулму гьабулел, жидер амру тӀубачӀони, щибго гӀайиб гьечӀел гӀадамал чӀвалел, гьезул исламиябин абураб хӀукуматалда чӀезе гьарурал низамал берцин рихьунищ? ХӀасил щиб гьезул ккараб? Цоял чӀвана, цоял гӀагарлъиги хадуб ун нахъе рачин ккана, кӀвана, цогидал араб бакӀ лъачӀого тӀагӀана. Нилъеда киназего лъала кигӀан балагь гьабура нилъер Дагъистаналъул халкъалъе терроризмаялъ. Гьелде данде букӀине ккола кидагосеб рагъ. Дица ХӀедда гьоркьохъеб школалъул гӀолилазул рахъалдасан абула, гьечӀо бакӀ гьел террористазе нилъеда гьоркьоб. УргъичӀого, мекъса ккарал, рохьор ругел гӀолохъаби ратани, русса нуж рокъоре, нужерго эбел-инсухъе, гӀагарлъиялъухъе. Гьеб киданиги кватӀун букӀунаро. ГӀасаб росдал бетӀер, росдал имам Сайфулла Къади кутакалда гьасул гьаб ахираб заманалда лъугьун буго ГӀасаб росдал къватӀир ругел Буйнакский, Махачкала, ГӀисел гӀолохъаби жиб-жиб моцӀрол ахираб субботалъ данде гьарула гьас. Гьаб темалдасан, гьалдасан, гьалда тӀад кинабго. Гъол гьанже ватсапал цогидал ругелъул, телефон ругелъул, ахӀдонги, цинги цо дун шагьаралда вугеб мехалда дица ахӀулев асухъе, дуца гӀолохъаби тун батӀиве чи рачӀунгейин абулев вугелъул, дун херав вугелъул, вачӀичӀун чӀейилха Сайфулла Къадийин абун. Сайфулла Къади, бугоха рагӀи, росдал гӀолилалги, исламалъулги, лъикӀал гӀадатазулги кинаб къагӀида щиб бицун гӀолохъабазе насихӀат гьабизе. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ХӀурматиял районцоял, тӀаде рачӀарал гьалбал, бихьинал руччаби, гӀолилал, цӀалдохъаби, васал-ясал, Аллагьасул тӀаса унареб салат-салам лъеги нилъеда. Аллагьас нилъ балагь-къварилъиялдасаги цӀунаги. Дие бокьун буго дир кӀалъай байбихьи гьабизе шагьид, нилъер заманаялъул къутӀбулъун жив вукӀарав СагӀид-афандиясул, къуддиса сирругьу, ясул рагӀиялдасан. Гьадинаб рагӀи абулеб буго СагӀид-афандияс: «Заманалъул къимат гьабе, гӀолилал». ГӀенекке, гӀолохъаби, нужее бугеб жо буго: «Заманалъул къимат гьабе, гӀолилав, гӀужаздасан пайда босе, нухлулав, ихдал рекьи дурус гьабе, хурухъан, хасел щведал кучӀдул кванай далайчи». Нилъер умумузул аби гьечӀищ, ихдал бекьичӀес хасалихъе бакӀарулайилан абун. Гьениб абулеб бугоха, ихдал кучӀдул ахӀарас хасалихъе кучӀдул кванайила далайчилан абулеб буго СагӀид-афандияс. Гьединги цоги СагӀид-афандиясул буго гӀолохъабазе насихӀатилан абураб тӀехьалда гъолдаго хадур гьадинал рагӀаби. Гьалда гьадинги цӀалила: «Гьанже, гӀолохъаби, битӀарабги тӀекъабги батӀа бахъизе лъайзе ккани, къваригӀун буго щивав чияс ножо-ножорго бутӀрул, ай гӀакълу хӀалтӀизе гьабизе. Ва цойги нужеда лъазе къваригӀун буго наркоман, къачагъ, гьекъолдухъан гурев, жинца дудасан пайда босулев яги жиндасан пайда дуе щолев мунго гӀадав гьудул кквезе лъай, гьелъул бищунго кӀудияб сабаб буго мун дурго эбел-имсухъ гӀенекки, гьез малъараб къабул гьаби. Нужеда киданиги рагӀанищ лъикӀаздасан квешлъиги, квешаздасан лъикӀлъиги баханилан? Гьеб букӀунареб жо буго, гӀолохъаби». Нилъер умумузул рагӀи бугелъул абулеб гьагъаба Аллагь СагӀид-афандиясул рагӀи лъугьана. Балагье, гӀолохъаби, гӀолилал, нилъер умумузул рагӀи буго абулев, квешав чиясул квешлъи ралъдалъ бугеб ччугӀидеги щолилан. Нилъ ахӀулел руго, гӀолохъаби, васал-ясал. Нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъ рижараб ватӀан бокьиялдеги, нилъ ругеб бакӀалда гъалмагъал, питна гьабичӀого теялдеги. Гьадинаб хӀадисалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «حب الوطن من الإيمان». ВатӀан бокьи иманалдасан бугилан. ВатӀан бокьулев чи ватанани, гьев чияс гьабизе бугищ росулъ гъалмагъал? Гьев чияс гьабизе бугищ чияда зулму? Гьев чияс гьаризе ругищ гӀадамал хӀакъир? Гьев чияс чӀвазе ругищ гӀадамал? ГьечӀогури, гьеб аварагасул хӀадисалъ нилъ ахӀулел руго гьелде. Гьелде ахӀулаго гурищ, нилъер имам Шамил 25 соналъ вукӀарав ракълиде ахӀулаго. Жив гьанисан Турциялде, Стамбулалдеги, Макка-Мадиналдеги щвараб мехалъ, Шамил имамасда гьикъана гури: «Дур бищун ракӀ бухӀараб жо щиб бугеб, мун сундухъ чӀаргӀун вугев?» Жив гӀащикълъун вуго, жинца тана дуниял кьуниги кьоларев бахӀарчи, дова магӀарухъ мугӀруздайилан абуна Шамил имамас. ТечӀищха Шамил имамас магӀарда, мугӀрузда гъодинал гӀолохъаби? Гъол чагӀияца гьабичӀогури гӀадамазда зулмуги гьабун букӀараанани, гӀадамазе къварилъиги гьабун букӀараанани, гьеб Шамил имамасул гьедин, Шамил имам гьел чагӀазухъ гӀащикълъилев вукӀанадай? Нилъер умумуца ккураб дин, аварагас нилъер лъураб нух гьагъаб къагӀидалда бачӀана. Цоги гьелдаго хадуб гурищ абулеб бугеб нилъер СагӀид Афандияс: «ВатӀан бокьулезул кьерда чӀоларев, вокьуларо дие бер чӀван вихьизе, Дагъистан бичизе торгалда лъолев дарамчигун цадахъ дун хӀалтӀилароилан», – абун. Гьебги гурищ нилъер умумузул динги цӀуни, нилъер умумузда нахърилълъинги гьедин абулеб бугеб. Гьелдаго хадуб АхӀмад Афандияс, къуддиса сирругьу, нилъер Дагъистаналъул муфти шейх АхӀмад-хӀажияс республикаялъул РабигӀул-аввалалъ ахӀулеб мавлидалда кӀудияб мажгиталда абуна, къокъал рагӀаби нуж балагьизеги бегьула ютубалда, валлагьила, гьедизеги гьедун абулеб, гьанжесеб бугеб, гӀолохъабаца бижизабулеб букӀинчӀеб диналъ нилъее гьабулеб бугеб кӀудияб заралила. 15 соналъ нахъ балагьейила, гьелъул гьечӀила кьучӀ, аслу гьечӀила, гьеб жо бугила тӀаде бижизабураб, хӀасил гьечӀеб жо. Нужеца щайила бегьулареб, жакъа гӀолохъабазул пикру букӀунарелъул, нужеца щайила бегьуларел чӀахӀиял чагӀазда гьикъизе? Гъос мисалалъе вачана гъов аскӀовго Хас МухӀаммад. Ле, гӀолохъаби, нужеца гьасда гьикъейила, гьасул 20 сон бугила, цебе кинаб дин букӀараб, гьанже кинаб бугеб? Гьаб жо кинаб жо, гьалъ гӀадамал мекъи рехулищ, рехуларищани? Гьедин нилъеца щай нилъер умумузда гьикъулареб? Нилъер гӀолохъабазул, гӀолилазул васал-ясал нилъеда гӀакълу гьечӀо, нилъеца рикӀкӀунаха, нилъер умумул гӀакълу гьечӀел чагӀилан абун. Щай нилъ 21 абулеб векалъул интернетги лъалел, гьебмехалъ спутниказдаги раккулел, нилъер гӀакълу бугел чагӀи, хварав чиясул зонода гьикъе, кӀудияв чиясул зонода гьикъе, хварав чиясул зонода гьикъилан абун гурищ нилъер умумуца абулеб? Гьеле гьединаб къагӀида буго. Нилъецаги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀолохъанго щайха аварагасухъе Аллагьас вахӀю рещтӀинчӀеб, 40 сон бан хадуб гурищ рещтӀараб? Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе кӀигояв вачӀун вуго суал кьезе букӀине. Гъос щваравго, аскӀов щвараб мехалъ гъов цояс абун буго, гаргадизе лъугьун вукӀун вуго аварагасда, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун чӀа, нужер кӀудияв кинавилан абун. Гьав вугилан абун буго, кӀудияс бицелан абун буго. Гьелъ гӀолохъабин ракӀ бегӀерлъун, нилъ гӀедегӀун, нилъеца ислам хвезабизе бегьуларо. Гьеле гьеб къагӀидалда, гьединаб тадбиралда рачӀана нилъер умумул, нилъер умумуца нилъехъги тана. Гьединго нилъер кӀудияв шагӀир Расул ЦӀаласа ХӀамзатил Расулица гьадинал рагӀи абулеб буго Дагъистанги ВатӀанги бокьиялъулъ. Дагъистанги ВатӀанги бокьулев чияс чорохълъи гьабуларелъулха кинабниги рахъалъ. Гьадин абулеб буго гъос: «Лъала доб моцӀрохъе ананиги дун, дур пикрабаздаса эркенлъиларо, амма гьитӀинаб ракь ракьа киниги бокьун гьечӀо бацӀил кӀалди бихьизелан», – абун. Гьединаб къагӀидаялъ, ВатӀан бокьиялъ Расулицаги нилъ гьединаб жоялде ахӀулел руго. Цоги балай районалъул бетӀерасги, районный лъай-кьеялъул отделалъул нухмалъулев Ибрагьимицаги абуна, нилъ 12 шейх вахъараб районалъул жамагӀат бугилан абун, гьелъ щиб кьелеб? Рахъанаха. Нилъер шейхзаби рукӀунилан абун нилъ гьадиниса хьвадараб мехалъ нилъер ккеж буги. Кинавниги чияс, дицаги абула, нилъер гьимахал шейхзабиги руго, гӀалимзабиги руго абун. Нилъеца гъозда нахъги рилълъинчӀел, гъоз малъарабги гьабичӀеб мехалъ рукӀани щиб, рукӀинчӀони щиб. Нилъ гьадиниса араб мехалъ гъол битӀан нухда унилан абун нилъер гъолъул пайда щиб бугеб? Нилъер къваригӀун буго гьагъал чагӀи хьвадарал, гьагъал чагӀи арал, гьагъал чагӀияз гьабураб къагӀидалда дин гьабизе букӀине. Балагье, мисалалъе босанани, жакъа Гьидерил ракь, ИбрагьимхӀажияз абураб, ГӀурадаса, МуртазгӀалил ГӀуради, Хали АхӀмадилавил ГӀуради, гьанже хадув вукӀарав ХӀамзат афандияв заманалъ вукӀарав кӀудияв вали ХӀамидил ГӀуради, Удуратил ГӀуради, ГӀабдурахӀман-хӀажи заманалъ вукӀарав, тӀокӀав чи ГӀурадаса чиясе щибизе? Нахъвилълъине, масала, ТӀидиса чиясе ТӀидиса кӀудияв гӀеларищ? Лъахъа чиясе ХӀамзат афанди гӀеларищ? Гьаб мухъалъи, мисалалъе, гьоори рилълъанани, Ибрагьим дибир гӀеларищ? Будун хӀажи гӀеларищ? ХӀасан афанди гӀеларищ, къуддиса сирругьу? ХӀайбулла хӀажи гӀеларищ? МухӀаммад ГӀариф афанди гӀеларищ? Гьанже хадур рукӀарал чӀахӀи-чӀахӀиял Шамсуддин дибир вукӀа, АсхӀабгӀали дибир вукӀа магӀардаса, гьел гӀеларищ? Нилъеца цӀияб дин киса бижизабулеб, диналъул вацал? ЦӀияб диналъ нилъ кир рачине ругел? Нилъ рачунеб бакӀ? Гьалеха, гьагъал умумуца цониги чияс аварагасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Шамил имамасул заманалъ, гьел чагӀиязул заманалъ букӀанищ чӀвай-хъвайги, питнаги, гьебги? Гьаб буго тӀаде бижизабураб хӀакъикъияб гуреб. Гьениса цере рилълъанани гӀуриса кӀудияв гӀеларищ гӀурисазул махъалъи? Жив ХӀасан-афандиясго изнуги кьун тарав, камил гьавурав, гьенихъ рилълъани тӀекьадерил ХӀасан-афандияв заманалъ вукӀарав МахӀмудил МухӀаммад гӀеларищ, кӀудияв гӀалимчи. Гъоб магӀарулалъ буссинабураб тӀехьалдаги буго МухӀаммад ГӀарифиде гуро гъоб ХӀасан-афандияс хъвараб тӀахьазда буго гъосухъ хъвараб кӀудияб кагъат, магӀарулалъ буссинабун хъварабги бихьана дида гъоб МахӀмудил МухӀаммадихъе. Гьанихъ рилълъанани гьандихъ ХӀумайд-афанди, бакълъухъ СагӀаду-хӀажи, СагӀаду-хӀажи МухӀаммад-афанди, гьанихъ рилълъанани жакъа нижер гӀестери къваригӀа жо щиб, нижер умумул араб нухдасан инчӀо ниж кисан ине. ЦӀиял гӀолохъабаца щиб малъизе бугеб? ГӀолохъанчиясда щиб гӀакълу бугеб? Нижер умумуца нижеда жанир лъурал жоялда нахърилълъинчӀуна, ниж гӀабдалзаби рукӀунарищ? Имсуде гӀайиб чӀвалев чи хӀакъикъияв чи вукӀунищ? Умумузул нух ккечӀев чи гьединаб къагӀидалда рукӀунищ? Нилъеца, диналъул вацал, нилъ рилълъине ккола умумуз гьабураб диналде, нилъеца бижизабураб дин нилъеца добегӀан тезе ккола. Нижер Дибирас МухӀаммадица хъван буго цо кициха, гӀарабиязул кици бугила, гӀанкӀица абун бугила, бищун жиб бохараб къо бугил, гьоялда жибги бихьичӀеб, жинда гьойги бихьичӀеб. Нилъги бищун рохараб къо букӀине ккола, нилъер умумузул динги чӀунтизабулеб, нилъер умумузул динги къабул гьабуларел гӀадамал нилъеда рихьиялдасаги, нилъ гъозда рихьиялдасаги. Аллагьас нилъ гьезаса цӀунун таги. Цоги, диналъул вацал, нилъ гъункиялъ нилъ сунцаниги ратӀа гьаруларо. Нилъ тӀатарав чиясеги мутӀигӀлъизе ккола. ШаригӀаталдаса бахъараб жо как баге, кӀал ккуге абулеб гьечӀеб заманалъ, районалъул бетӀер вукӀа гъов, милициялъул начальник вукӀа гъов, лъай кьеялъул нухмалъулев вукӀа гъов, гъойхун бугеб цоги учреждениялъул чи вукӀа, дидаги дун тарасдаги шаригӀаталъ тӀад гьабула, исламалдасан бахъараб жо малъулеб гьечӀеб заманалъ гъозда нахъвилълъине. Щай Аллагьас жиндаги нахъвилълъа, жинда хадур ругездаги нахърилълъа, Аллагьасдаги рилълъа, аварагасдаги рилълъа, тӀатарав чиясдаги нахърилълъа, абун нилъеда амру гьабураб мех, нилъер магӀаруласул напс тӀатарав чиясе мутӀигӀлъизе бокьуларого буго. МутӀигӀлъичӀеб мехалъ, нилъер рокъо жо лъугьунаро. Росасе чӀужуги мутӀигӀлъичӀунани, имсуе лъималги мутӀигӀлъичӀунани, хӀалтӀуда тӀатарав чиясеги мутӀигӀлъичӀунани, Дагъистаналъул муфтиясеги мутӀигӀлъичӀунани, нилъ мутӀигӀлъулев чи щивха? Нилъ мутӀигӀлъулел руго, рохьобги вукӀун, ярагъ барав чи вихьараб мехалъ кӀалъачӀого рукӀине. Зулму бокьулеб бугури. Гъоб зулмучиясе щайха мутӀигӀлъулел? Гъоб вихьараб мехалъ кӀалъазе бокьулезехъин гьечӀо нилъеда. Гъоб къо бачӀинчӀого букӀине, гьалда шукруги гьабун, нилъеца тӀатарав чиясе нилъ мутӀигӀлъизе ккола. Нилъ жамагӀат рекъон хьваданани. Жакъа бигавулас букӀа, росдал дибирас букӀа, тӀатарав чияс букӀа. Гьаб абураб жо гьабизе васал, ясал, гьитӀинал, гӀолилал, гӀолохъаби нилъеца цӀакъ бахъе. Гьеб жоялдалъун нилъер кири буго. Нилъ цолъичӀунани, нилъер щибниги жо лъугьунаро. Нилъ цо лъугьанани, нилъ лъицани риххизеги гьаруларо. Нилъ руго, бусурманчи вуго, цо бараб мина, жиб гъунккун букӀунеб, исламияб жамагӀатха, цо чиясе зарал ккани киназего кколеб, цо чиясе ккечӀунани киназего кколареб. Гьелъ гӀаммаб хӀалтӀиялде нилъеца квербакъизе ккола. Жакъа ничги намус лъун букӀунеб буго дир гӀодорехъа кагъат нахъе босе. Гьаб жо дир ватӀан гурищ? Я, «Ан-назафату минал иман» ил абун гурищ бугеб? РацӀцӀалъи иманалдасан жо бугил абураб гурищ бугеб? Гъобги нилъее бокьичӀунани, тӀатарав чиясеги бокьичӀунани, росулъ субботникалде, гӀаммаб хӀалтӀиялдеги бокьичӀунани, нилъеца щиб гьабилеб? Гьаб цоги чияс тӀадкъараб тема букӀана цо гьитӀинаб жо. Валлагь, Аллагьас дуниял гӀуцӀараб нахъе нилъеда хӀеж тӀадлъун буго. Щай нилъ кинав чи дуе вакӀарулев? Щай анкьида жанив рузманалде ракӀарулел? Щай щибаб къоялъ щубаб какалде ракӀарулел? Щай цо чи кванаялдаса мадугьал ахӀунги цадахъ кванай беццулеб? Коллективный жоялда жаниб баракат букӀуна. Нилъ гӀалам бихьизе, дандчӀвала, кӀиго бусурманчи цоцазда ракӀ квер бачани, цоцазда ракӀ разилъун, гьез бачараб квер бачараб мехалъ гьезул мунагьал гъун унилан абулеб буго хӀадисазда. Гьеле гьедин букӀиналъ буго росулъ гьабулеб субботникалги, гьабулеб рацӀцӀа-ракъалъиги, гьабулеб гӀадлу-тадбиралдаги нилъ гӀахьаллъизеги ккола, нилъ тӀатарав чиясе мутӀигӀлъизеги ккола, гьелъ нилъ мутӀигӀлъанани, нилъ битӀараб нухда тӀоритӀараллъунги рукӀуна. Дица бакӀалда дир кӀалъай лъугӀизе тана, ахирги СагӀид-афандиясул рагӀиялдалъун, къуддиса сирругьул гӀазиз. Гьадин абулеб буго СагӀид-афандияс. Цо цӀакъал рагӀаби руго, нуж гӀенекке цо. Нижер Кавказалда бугеб гӀайиб щиб? Биял гӀодор тӀолел рагъал гьаризе, рагъул бизнесалъул тату лъайдалдай теларил чӀун ругеб гӀалам ракълида. Рекъелги бокьулел, кьалги риххарал, жакъаги умумуз ирсалъе тараб, адабияталъул кьучӀги тӀагӀинчӀел, ватӀанги бокьулел, динги цӀунарал, дуниялги гьабулел, ахират лъалел, эбел-имсул адаб-салам кьун щварал, гьобол-гьудуласул хӀурматги бугел, питна бокьаразе дандеги чӀолел, чӀвадарухъабазул рахъги кколарел, ракълил байрахъ чӀвараб гьаб нижер ватӀан, теян абе жибго хъамалчагӀазда. Баркала. Баркала, Аллагь разилъаги, Шамил. Шамил районалъул гӀолилазул жамгӀия-рецӀиялъул нухмалъулев ва габрилев Суракъат вуго нилъер. Кинабниги шагьаралда къватӀир ругел рукӀа, росабалъ рукӀа, лъагӀалида жаниб жиб-жиб моцӀалъ абунаниги, гьереси кколарого, гьел гӀолилаз гьоркьоб хӀалтӀи гьабулев. ГӀезегӀан лебалав чи вуго, Суракъатиб буго рагӀи, церетӀурал гӀолилал рухӀияб рахъалъ ругонани, гьезул къуват цӀикӀкӀуна, цинги гӀолилал лъикӀал рукӀуна. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял цӀалдохъаби, тӀаде рачӀарал гьалбал. ТӀоцебесеб иргалъун изну кье баркизе жакъа тӀоцебесеб гьаб нилъер районалда гьабулеб молодёжный форум. Гьединго дида тӀадкъараб тема букӀана, гӀурусалъ абуни, «Развитая молодёжь, здоровое общество». Гьелъул магӀнаги ккола, гӀун бачӀунеб гӀел цӀикӀкӀун развиваться гьабурабигӀан нилъер район цебетӀезе букӀин. Кин цебетӀезе бугеб? БатӀи-батӀиял направлениязул специалистал рахъин, спорталъул рахъалъа цебетӀуниги, гьединго специалистал рахъараб мехалъ, нилъер гьаниб районалда букӀаниги, росабалъ букӀаниги, бокьа-бокьараб направлениялъул хӀалтӀухъаби рачӀине, хӀалтӀухъабилъун рачӀине рес букӀиналъ, гьединго Махачкалада бугониги, республикалдаго батаниги, гьенир хӀалтӀулел ругони, нилъер бокьараб цо чигӀаги росулъа хӀалтӀулев вугони, бокьараб специальносталъ, гьеб росдайго кумек букӀуна. Гьединлъидал нилъ цӀализе ккола, гьединго щибалъ батаниги, светский батаниги, исламияб батаниги, гьеб цере нилъер тарал мугӀалимзабазул, гьезул адабги цӀунун, гьезда нахърилълъун гьеб нилъеца цӀалани, нилъеца бетӀер букӀуна, иншаллагь. Гьедин ахирзаманалъ рагӀана, уяб гури лъаларо, ну, бицинчӀого дица тезе бокьун гьечӀо, учительзабазул адаб цӀунилеб гьечӀин абун, мугӀалимзабазул. Дун цӀалулеб мехалъ, например, доб дида учительницалъ, дица гӀадлу-хезабураб мехалъ кьабунани, гьанже рокъов вугев эбел-инсуда бицанани, рокъор ругев эбел-инсуцаги тӀаде кьабулаан. Гьанже, наоборот, эбел-инсуца лъималазул рахъ кколев вуго. Амма кинха цебетӀезе бугеб нилъер цӀали? Мадрасалъа нахъ рачун руго, тагӀзир кьабун абун. Цин кинабго цӀалиялъа нахъ рачанани, лъималазул цебетӀей кин букӀине бугеб? Гьединго гьанже цо-цояз бачӀина ботӀролъе специалистал рахъине или определённый министерство букӀаниги бокьараб кӀудияб хъулухъалда хӀалтӀизе кканани, нахъа чи къваригӀунилан абун букӀуна гӀемерисезул, гӀун бачӀунеб гӀелалъул. Дица пример бачина, бажарулевлъи нилъехъа, нилъер районалъул КъахӀиб росулъа МухӀаммад Камилович абун вуго, жиндирго лъаялдалъун гьанив вачӀине ккола абун Москвалде семинаралде ахӀун дове ана, жиндирго лъаялдалъун нахъа чиги гьечӀого, гьев чи вачӀана заместитель министерства молодёжилъун, хадув къокъа заманалдалъун гьев тӀамуна молодёжный парламент Махачкала гьенилъун, бащдаб лъагӀел иналдего гьес гӀабсар руководить гьабулев вуго молодёжный парламент Республики Дагестан. Гьев чи ккола 30 сон бачӀав чи. Гьедин нилъ цӀализе цӀаличӀони, мугӀалимзабазул адабги цӀуничӀонани, нилъер гьедин цебетӀей букӀунаро. Дие гьанже гьеб цебетӀеялъеги, гьаниб цебеги бицана, основной, аслияб, квалквалаб щибха кколеб? Квалквалаб жо. Гьеб ккола гьанже ругел телефонал, смартфонал, андроидал атаниги. Щай гъол цебетӀолеб? Дица цо бицина, ну, гьениб жаниб лъугьараб мехалъги, бокьараб интернеталъ жаниб лъугьараб мехалъ лъачӀого матула цо 2 сагӀат. Гьеб 2 сагӀат цӀалиялдалъун жубазабуни, мадрасалда лъуни или спортивный рахъалъухъун сабуссинабунани, нилъер цебетӀей букӀинарищха, иншаллагь. Гьедин цо бицинчӀого гӀолареб буго гьанже бугеб смартфоназул бищун аслияб, кӀудияб, нилъер Дагъистаналдаги уже щвараб «Синий кит» абун специальная программа. БицинчӀого гӀоларо гьеб. Гьелъ щиб букӀунеб? Гьезул буго специальная программа. Гьез кьола лъималазе психологический, основной школьникал ругелъул, гьел жаниб цӀалулел чи. Гьениб бугона 49 задание. Цинги гьезда кьоса цо-цо кӀиале, лъабале, ункъале бачӀараб мехалъ абула лезвиялъ, гьаб рукьалда букӀаниги, къаркъалада бокьараб букӀаниги, лезвиялъ къотӀун бахъин абун кит. Цинги гьедин дадахун-дадахун бачӀуна. Ахирисеб гъолъул мурад буго, цинги гъос абула, гъоз буго специальная программа, мун жаниб зарегистрировать гьавураб мехалъ, дур номер добе бачӀуна, мун жить гьавунги бакӀ добе бачӀуна, гьанже гьез дуца гъо гьабилайин абураб мехалъ, гьез хӀинкъизабула гъосухъе ахӀизе ахӀун. Гьанже дур кинаб гӀагарлъи лъалин абун, цинги гьев вас эбел-инсул лъазелъун хӀинкъиялъун гьес бокьараб жо гьабизе байбихьула. Гьеле случай Махачкалда, Акушинскалда 13 сон барав васас жиндирго гӀел бащадав васасда 16 нуха нус кьабун. Гьединго Хасавюрталда батиле ккола, живго жинцаго кварида гӀасу школалдаго гьанкъун ватана школьник. Щай, гьеб ахирисеб писатель задание ккола гьелеб асав, живго жинца чӀвай или цогияв чи чӀвай. Цинги гьеб ккураб мехалъ, гьеб нус кьабурав вас ккураб мехалъ, гьесул батана как раз таки гьелеб лезвиялъ къотӀун бахъараб рокьала гьелеб кит абураб, кит бахъун хан, къалам абуралъ лезвиялъ къотӀун. Нилъеца хасго школалдаги гьукъизе, дида ккола школалда гьукъаниги лъикӀ букӀинин смартфонаги, особенно эбел-инсуца рокъоб смартфонал ващего нахъе росаниго лъикӀ букӀине ккола дида, амма ругезугӀаги цо хадуб халкун, проверить гьабун, гьелда тӀадчӀей гьабунанихъалъ гьел лъикӀ букӀин абун. Гьединго цо гьаниб нилъер районалдаги щвараб букӀана проблема насвай. Гьеб ккола мацӀалда гъоркье балеб, гьелъул состав бицина нужеда. Состав гьеб ккола табак, гьелда жаниб букӀуна гашёный известь, гьелда жаниб букӀуна куриный помёт. Гьеб жо балаха мацӀалда гъоркьа. Балеб буго жо бугеб гӀолохъабаз. Нехеса гьаниб букӀанилан гӀан букӀана, гьанже гьеб бичулечӀин, нехеса бачӀинабунги, Махачкаласа бачӀинабунги балебги буго. Гьел цо дагьаб бетӀер сверизабураб гӀадаб асар кьола, гьелдалъун байбихьараб мехалъ хадуб нилъер гӀун бачӀуней гӀел уна дальнейшем цоги-цоги гьодинал квешал пишабазе. Омаха уже эбел-инсуца чӀезабизе кӀоларо, щивалаго реабилитационный центразе ритӀула, гӀемер гӀарацги уна, цинги гьелъул хӀасилги битӀараб бицине кколаро, ккараб хӀасилги дагь гьабу. Гьанже гьединго спорталъул рахъалъ бицин. Нилъ цо тӀаде жубала насваялъул гӀолохъабаца, насваялъул Махачкалда буго МАД амун, молодёжный антинаркотическое движение амуха, гӀарацги щвечӀого, гӀолохъабаз данде-данделъун киналго республикалъулго районабазда, городазда данде-данделъун гӀунцӀун буго гьединаб движение, гьеб насвай бичиялъеги, бичи гьукъизелъеги, аптеказ бичулел гьел, цинги трамал ратаниги, бокьарал гьел квешал дараби ратаниги, гьел ричи гьукъарал дараби, гьел ричи чӀотеялъеги гьедин хӀалтӀи гьабулеб буго молодёжь совместно с антинаркотической МВД-ялда ругел гьезгун цадахъ. Гьединго чанги городалда уже постановлениеги бахъун буго, гьел бичарал базаргаби или гьезул тукаби город тун къватӀир рахъиялъецин. Гьанже спорталъул бицина. Цебе кигӀан гьитӀинаб спортзал букӀаниги, дун гьаниб цӀалулеб мехалъ, гьеб спортзалалда бакӀ букӀунароан тренировкаби гьаризе, рачӀунел гӀолохъабазги гъомагьал рукӀинчӀелъул спортзалда. Гьанже цо нуха щвана, максимум цо ватани 10 хадув чи вуго, цинги чӀахӀиял классазулха. БукӀунарин абула, цинги нахъа щибалев гӀарац гьечӀунани, цинги спортсменги вахъунарин цӀар рагӀарав. Гьале дица бицина примералъе, примералъе бачараб цо рекӀелъ унелъул, исана 2016 годалъ вахъарав ГӀабдурашид Садулаев, олимпийский чемпион, гьесул тӀоцебе заниматься гьабулеб мехалъ, росулъа эхева Махачкалда вачӀараб мехалъ, гьесул заниматься гьабун гьоркьинчӀо борцовкаби. Борцовка росулъ гӀарацин букӀинчӀо гьесул. Гьесие тренерасги росун кьун, гьединго даш байбихьун, жиндиего цельги лъун, байбихьана гьес тренировка гьаризе, гьединго бергьине бергьана. Цель нилъеца цебе лъунани, гъоде унеги ругонани, нилъеца бокьараб, нилъеда дида ккола бажарилин абун. Гьеле гьединаб пример буго, баркалла гӀенеккаралъухъ, Аллагь разилъи. Рагъад къуват кьеги дуе жеги гӀолохъабазда гьоркьоб хӀалтӀи гьабизе. Гьанже нилъер гьаниб терроралъулги, цинги кинабго насрай, кинабго бицунеб мехалда, гьаниб цо буго гьоркьоб магӀишаталъул бицине кколеб, щайгурелъул кинабниги гӀолохъанчияс абула, хӀалтӀи гьечӀогойила, цинги абун гьабизе бокьанани гӀемерал нухалги ратула, гьабизе бокьичӀони гӀемерал багьанаги ратула. Гьединав гӀолохъанчи вуго нилъер, жиндирго личный подсобный хозяйствоги бугев, Гьоориса Руслан Насруллаев, жиндирго магӀишатги бугев, лъицаниги кинниги кумекги гьечӀев, жинцаго гӀунцӀарав. Гьанже гьесие кьелаха нилъеца рагӀи, жиндирго магӀишаталъулги жив кив жакъа гьебаалде вахарани гьабизе. Руслан Насруллаев, вачӀай, цеве вачӀай. Ассаламу алейкум, росу жамагӀат. Ну, гӀемерал дун кӀалъарав чи гуро гьаб жоялса, жакъа гурони битӀараб бицанани. Да, действительно, букӀана гьеб хозяйствоялъул рахъалъа 12 сон бараса нахъ, 13 сон бараса нахъ байбихьана гьеб. Основной хозяйствоялъул буго рокьен. Нилъее гьеб бокьичӀунани хӀайван хӀухьизеги, гьеб мехалъ гьеб жоялъул заниматься гьавизе гьеб бокьичӀунани, гьеб дандеги билълъунаро. 12 сон бараб мехалъ тӀоцебе букӀана цебе электроника магнитофонал, 350 рублеялде. Гьеб жо босизе гӀоло ункъо моцӀалъ жамагӀаталъул боцӀудаги чӀун, гьелдаса гьабун буго гьанже первую очередь гьеб жо. Гьанже, да, гьанже бачӀана, цо дагьаб хозяйствоги бачӀана, цо дагьаб гӀи-боцӀиги данделъана, но букӀинчӀо кинигсаниги кумек, я государствоялъул букӀинчӀо, я хӀакимзабазул букӀинчӀо, чамги бакӀалде подходитги гьавуна, гьеб букӀинчӀо гьеб кумекха. Гьанже гӀемерал ресалги кьун руго, хӀукуматалъги кьун руго, чамги батӀи-батӀиял кумекалги кьолел руго, гьабулебги буго гьезие. Контрольги гьабунани, гьеб жоялде рокьенги анани, гьеб хозяйство билълъинаха гьабун, в принципе. Гьаниб районалда жакъа документалги гьарун гӀемерал руго, щибни хӀайван бокьобги гьечӀого, ула ккезекӀа гьабулевги чи. Гьабуралги руго, гьел гьабизе ракӀалда батила гьезда гьеди бугони гьечӀо, но молодёжалъе жакъа кинавго хӀаким вахъунаро. Кинавго чи вахъунаро, хӀакимлъунги вахъунаро, профессорги вахъунаро, жив-живасе бокьараб гьавун, цоясда пагьму ботӀолъе уна, цоясда унаро, гьеб мехалъ рокьен буго чияс, батӀа-батӀаяс гьабулаха дуниял. Хозяйство гьаниб районалда гьабизе кканани, буго нилъер ракьал гӀезегӀан. ХӀухьизе бокьарав чиясе габини бахун мугӀрулги чӀунтун руго, цогиябги чӀунтун буго. Гьеб бихьулеб буго киназдаго. Жакъа абизе пигьаяб буго гьеб. Абизе ккараб цо дагь захӀматаб буго, абула цо дагь рачел къайилин абула букӀана дидаги. Дицаги къанаха, цо дагь бажарана, борчӀана. ГӀемераб жоялда хадуги дун векердачӀо, бажараб жоги гьабун. Гьелеха, бокьарав чи балагьизеги вачӀине вула, кинаб гӀунцӀун бугищалиги гьикъизеги бегьула, батӀаго дун гӀемераб гьеб жоялъул хӀал лъалев. Щиб дида, дие гӀураб жоялъул хӀал дида лъан бугоха. ХӀал лъачӀеб жо гьикъизеги ана, гъодинги вачӀине вула, молодёжалъулги бокьаро. Гьикъизеги, балагьизеги, гӀемераб бицунелъул пайда гьечӀо. Амма нужеда гьеб жоялъул хозяйствоялъул жо, амма Махачкалдеги рекерун, чайги чадил кесекги чайги гьекъон, гъураса президентал гӀадин эхедеги рачӀун, хӀакимзаби гӀадин анил хӀал гуроха. Нормально, бачӀуна гӀолохъаби. Тӏокӏаб щиб, гӀемераб жо бицунелъул пайда букӀунаро. Цо дуц жакъа хӀалтӀи гьабулеб бихьараман, метерсинаб къоялъ гьав чияс гьаб жо гьабулеб гули абун кумекги бачӀуна. Гьеб жакъа на ровном месте ма дуе гьабги, ма дуе гьабги, гьаб жо гьабейилан абун лъугьун, метерса хӀурудахъ бан гъобги букӀунароха. Гъодин цо гӀемераб бицине дида лъаларо бугеб жоялъул. Нужее сахлъи буго. Баркалла, Руслан. Нужее сведениялъе бицунеб буго, гьасул хозяйство бугин абун, отдел сельского хозяйствоялъги абун, балагьизеги ун, гьасда кӀалъалеб мехалъ дица гьасда абуна, кӀалъазе ккола, вац, мун гӀолилазе насихӀат гьабизе ккола. Хъван кьелищ дуе кӀалъайин абуна, гӀадамазул хъвараб, гӀадамазул рагӀабазда кӀалъалев чи гурила живин абуна. Гьеб ккеда бихьана гьесул гьеб букӀине. БоцӀиги буго гьесул, личный подсобный хозяйство буго, хӀайваналги руго, гьаниб ХӀебда жиндирго гьан бичулеб арендовать гьабун туканги буго гьесул, агъав Ибрагьим гьечӀищ нилъер шурикил гъобаалда, жинцаго гьанги бичулеб, арендовать гьабун, жин помещение гьечӀого туканги буго гъосул ва гьабун, цинги гӀиги боцӀиги буго. Ханалги руго, гӀанкӀабиги руго, да. Тохал гьудулзабиги, гьалагаб сверухълъиги лъикӀалде нух бачунаро, балагьалде цӀала. Гьединлъидал рагӀи бугоха, МухӀаммадов МухӀаммад, отдел внутренних дел, участковый ватла старший. Гьесие буго гьеб тохаб гӀамалалъ гӀолохъаби кирехун цӀалел, щибалде унел, щиб кколели бицине вугени. Ассаламу алейкум. ХӀурматияб жамагӀат, тӀоцебе баркизе бокьун буго нужеда тӀаде щолеб 23 февраль, рес ккарабго, гьениб жакъа ниж именно лъимал гӀолохъаби данделъиялъе гӀиллаги буго, нуж террористалги, экстремисталги рукӀиналъе гуро, процентов 90-80 гьел экстремистазего, террористазего группировкабаздаги гьезда гьоркьоб гӀахьаллъулел чи руго гьанже молодёжь с 14 до 30 лет. ГӀумрудул нухда ругел, жеги жиндирго гӀакълуги цӀубачӀел гьединал гӀолохъанаб гӀел. Гьединлъидал терроризмги исламги абураб жо цадахъ киданиги аскӀоб лъезеги бегьуларо. Исламияб хӀукуматазда гуребги, христианазулги, буддистазулги дуниялалда тӀад киса-киб жо буго терроризмги экстремизмги, гьелъул основной цельги, гьелъие гьабулеб политикаги, гьеб определённый государствобазулги, определённый гӀадамазулги жиндирго бугеб политикаги цельги буго, ахираб жиндирго личный букӀаниги, общий букӀаниги, моральный, материальный обогащениялъе бугеб. Нилъ гьенир гьоркьоре ккарал гьел гӀолохъабиги гьезул щибни интересги гьечӀеб, ахиралда я чӀван, я хун, гьеб бакӀалда гьоркьор хутӀул чагӀи гуро гьел. Основной причинаби, короче, гьеб терроризмги экстремизмги тӀибитӀиялъеги гӀиллаги буго. Гьеб кӀиго батӀияб жолъе рикьи общество, ниж лъикӀал, цоял квешал, ниж цӀакъал, цоял къадарал абун, гьединаб мнение, короче, гӀадамазулъ бижи, гьединго гьезул лидеразулги высокая самооценка, короче, жал цӀакъал руго абун, гьезие мнение жиндихунго букӀинги буго гьелъул основной причина. Основной молодёжь гьелда гьоркьобе бачелъе гӀиллаги буго, гьел жеги тӀубан жиндирго гӀакълуги гьечӀеб, гӀунги гьечӀеб гӀел букӀиналъ гьезда бокьараб рахъалде бицараб хабар божулел рукӀинги. Основном молодёжалъул букӀуна гӀолохъанаб заманда энергия букӀуна, кибе щиб бакӀалде гьабизе лъаларого, гьединлъидал нилъерго энергия спорталде, цӀалиялде, цо определённый полезный бакӀалде буссинабунани, гьединлъи абукӀун гьабичӀони, унаха цояс бицараб, цояс рагӀаралда хадуб рилълъун уна. Цинги гьелъие цоги основной причинаги буго политика, гъол чагӀазул байбихьул чагӀаз какулеб буго политика, гьав, дов, дов, гьадин букӀин ккола, гьадин букӀин ккола, бечедго рукӀин ккола, мискин рукӀин ккола, нилъ дов Путинги, дов Рамазанги, гьав Гасановги какун яги дозул кӀалдиб балагьун чӀан, нилъер кӀалдиб гӀечги бортун бачӀунаро, нилъее щиб нужее щоларо. Каждый должен заниматься над собой, жив-чияс гьабизе ккола жиндир-жиндир тӀалабги, жиндир-жиндир рукъалъулги, къаялъулги ишги гьабун чӀанани, нилъ лъикӀ руго, нилъер политикаги лъикӀ букӀуна, нилъер правительги лъикӀав кьола, нилъер ишги лъикӀ бачӀуна. Нилъ квеш ругони, гьелда рекъон кинаб ишги нилъер гъоркье уна. И жаловаться на какую-то политику или на правителя смысла не вижу в принципе. Цоги молодёжалъе гӀемер бицун щибаб, основном гьаризе бокьун буго гьезие, короче, не будьте, короче, марионетками в чужих руках, имейте своё мнение, цель и добивайтесь в жизни общих благих целей. Баркалла. ГӀелмуги гӀакълуги данде ккараб дарс бугин цӀализе цӀодорго гӀенеккейин абун буго. ГӀумаров МухӀаммад, 10 класс цӀалдохъан, Бакълъухъ. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияб форумалъул гӀахьалчагӀи. Гьаб ахир заманалда нилъеда гӀемер рагӀулеб буго телевизоралдасан, радиоялдасан, газеталдасан исламияб терроризм ва экстремизм абун. ТӀубан дуниялдаго лъугьунел руго вахӀшиялда нахъегӀан ишал. Америкалъ гьарурал рагъацалъун нахъ лъугьараб жо буго исламияб цӀар лъураб хӀукумат ИГИЛ. Гьелъ Сириялда, ГӀиракъалда, Афганистаналда Ва цоги-цоги хӀукуматалда гьарулел руго вахӀшиял ишал, чӀвалел руго лъимал, руччаби. Гьеб унти тӀобитӀазабун буго цоги-цоги ракълиял ругел хӀукуматазулъ. Исламияб абулеб хӀукумат гьединищ букӀунеб? Исламияб хӀукумат букӀине ккеларищ ракълиеги ритӀухълъиялъеги мисалиялъун? Исламияб хӀукумат хӀажат бугилан абун школалде кӀанцӀун, роддомазде кӀанцӀун, гьениб лъималаздаги руччабаздаги рахчулеб, нахъа рахчулеб жойищ исламаб букӀунеб? Исламияб терроризм, экстремизм абизе дун разилъуларо. Исламияб аби цоги диналъул щибго гьечӀо гьединал пишазда гъорлъ. Исламалъ халкъалъ ахӀула ракълиде, ритӀухълъиялде, вацлъиялде, инсанасул кьен-вухалде, миллаталде балагьичӀого. Ислам бичӀчӀуларел чагӀазул террористаз бичӀчӀизабулеб буго исламалдехун мекъаб бербалагьи. Нилъехъе МухӀаммад аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щвезабураб ва умумуз нилъеде щвезегӀан гьабураб дин лъагӀухълъиялъ буссинабулеб буго гьерсиде батӀихълъиялде. Бакълъухъа СагӀид-хӀажияс МухӀаммад Расул къуддиса сирругьу малъа-хъван рекъон, 1994 соналъ нижехъ росулъ рагьана мадраса. Бакълъухъ ва Сверухъ росабалъ гьенисан нижее киназего щола кьучӀаб исламияб бичӀчӀи. Мадраса лъугӀарал нижер гӀолохъаби уна цӀализе Дагъистаналде ва цоги-цоги росулъе. Гьеб ишалъул бищун кӀудияб хӀалтӀи гьабулев вукӀана нижер росулъ ГӀабдулгъафурил МухӀаммад. Бакълъухъа гуребги, Дагъистаналдаго идараялъ кинабго цӀар лъун бугана гьесие МЧС, идараялъул МЧС абун хӀалтӀа. Абула, террористаз ругила кутакаб психологал ва гьезда кӀолила мукъсанаб гуро исламияб бичӀчӀи гьечӀел гӀарац кьун росизе, бандитазе сверизе. Гьаб хӀалуцараб заманалъ школа ва мадраса лъугӀун, экстремизмалъе ва терроризмалъе битӀараб къимат кьезе лъалел лъимал вузаде, техникумал, батӀи-батӀиял хӀалтӀубазе урел кьучӀаб исламалда сверизе рес букӀунаро. Гьеб иш рекӀее гӀоларев вагьабияз байбихьана чӀадарухъалъул иш нухдасан ине. Рузман базе унев Саид МухӀаммад ХӀажиясда байбихьун, рогьалил какде унев ГӀабдулгъафурил МухӀаммад къуддиса сирругьу, дуниялалдаго нур базабулев СагӀид Афанди къуддиса сирругьу ва гьел гурел лъикӀал-лъикӀал гӀалимзаби мубаракаб бомбаби лъун кьвагьизарун нахъасан речӀчӀун чӀвана. Политикияб терроралъул къурбанлъун лъугьана Бакълъухъа Сулейманил МухӀаммад. Лъие хӀажат гьечӀеб Дагъистаналда рекъел, лъие хӀажат гьечӀеб тӀарикъалъул нухмалъулел. Гьел хӀажат гьечӀо мекъаб экстремизмалъул, гьересияб дин тӀибитӀизабулеб, амма ниж битӀараб нухдасан къуркьизе кӀвезе гьечӀо лъиданиги. Нижер школалда гьарула экстремизмалде, терроризмалде, наркоманиялде данде хас гьабун данделъаби. Школалда кьола бахӀарчиялъул дарсал, МухӀаммад Сулейман ракӀалде щвезаралъул къоял, ГӀабдулгъафурил МухӀаммад рахӀимагьуллагь ракӀалде щвезаралъул анкь. Бесланалда ккараб пашманаб ракъла ракӀалде щвей, тӀоритӀула гӀемерал дандчӀваял гӀалимзабигун, цӀикӀкӀарал чагӀигун, идараялъул церехъабигун, тӀоритӀула батӀи-батӀиял конкурсал суратал рахъиялъул, сочинениязул, экстремизм, терроризмалде, наркоманиялде дандчӀварал. Ислам ккола ракълияб дин. Нуж киназего дица баркула тӀаде бачӀунеб 27 февраль. Киназего баркала. Дагъистаналъул мустахӀикъав учитель, Гьандихъ росдал школалъул директор Гъазалиев МухӀаммад. Эбел-эменги мугӀалимзабиги цадахъ рекъон хӀалтӀани, кинабго лъикӀ букӀунин абулев вуго гьас. Саламу гӀалайкум, Шамил районалъул гӀолилазул жамгӀият. Баркула нужеда жакъасеб данделъи, жакъасеб нилъер ракӀалъ цоцалъ жубараб, нилъ цоцазда рихьараб гӀодор чӀей, гьалъ нилъер кӀудияб пайда цӀалдохъабазеги, цӀикӀкӀаразеги, киназеги кьезе букӀиналда ракӀалде чӀола. 7 февраль гьаб соналъул, моцӀалъул, Дагъистаналъул парламенталда кӀалъалаго нилъер республикалъул бетӀер Рамазан ХӀажимурадович ГӀабдулатӀиповас абуна гьадин, цитатабаз жан ругел рагӀаби руго: гӀемерал соназ Дагъистаналда гӀолилазул тӀалаб гьабулеб букӀинчӀила. Гьеб тӀалаб гьабулеб хвелги гьабун, цо-цо бакӀалда рачӀчӀалъун молодёжная политика или молодёжное движение или абурал жалги хъван, унго-унго тӀалаб гьаби букӀинчӀила. Ай, тӀалъи батӀаго, гӀолилал батӀаго гӀумру гьабулел рукӀана. Гьелъул мурадалда гӀуцӀанила жидеца ТӀоцебесеб Дагъистаналда министерство гӀолилазул ишазул хӀакъалъулъ бугеб. Цо кӀиабизе гӀос бихьизе бугеб буго гъо жаниго, гьелдаго рекъон байбихьанила жидеца гьаб гӀолилазе тарбия кьелъиги, лъай кьеялъул мурадалда гьаризе хӀалтӀаби рагьанила Машук 2017 абулеб форум букӀанила Пятигорскиялда гьабураб гъваба, Дагъистаналъул гӀолохъабаз бихьизабуна жидерго лъайги, жигарчилъиги, лъебералда цо бакӀ щванила, 105 бакӀалда гъорлъа Северный Кавказалъул республикадасан букӀараб грантовый конкурс букӀан доб. Хадубги абулеб буго, гьаб кӀиябго сон бугилан нилъеца республикалда инабулеб бугила гъорлъул иш хӀадуре, «РахӀматалде ва ВатӀан цӀуниялде» абулеб комплекс. Гьебги кьунила азар-азар чияс нилъер цӀалдохъабазул. Гьелдаго цадахъ ракӀалда бугила кӀиго инновационный центр гӀуцӀизе, волонтеразул чанго азарго чиги къокъаби гьаризе хӀалтӀаби гьарулел ругила. ТӀоцебе нилъер Дагъистаналда баканила цебе букӀинчӀеб молодёжный парламент. Гьединго депутатазул къокъа, депутатал гӀолохъанцизе, районалдаса байбихьун республикалде рищун депутатазул къокъа цинги гӀолилаздасан гӀуцӀараб букӀине, къадар цӀикӀкӀинабизе. ГӀемерал руго гъо цӀалуналъе нужеца цӀакъ-цӀакъ тезисал рагӀаби, гьелда цадахъ тӀаде жубазе бокьун гьадинаб иш. ГьабсагӀаталда жаниб Дагъистаналда гӀун бачӀун бугилан абун гӀадин лъалар кин бугониги лъабго бетӀер бугеб борохь, гидра. Наркомания, терроризм ва лъабабилеб экстремизм. Гьелъ нилъее кӀудияб зарал гьабулеб лъална жо, жо чамаби сон буго, Дагъистаналъул тӀехь бищун лъикӀал васал ратӀалъана нилъедаса. Ана. Нилъер жакъа цӀакъ къваригӀунел гӀадамал. Гьезда кӀвана наркоманиялда гъорлъе рачине азар-азар гӀолохъаби. ГьабсагӀат жанир, рокъо жанир рехун ругел, щибниги пайда гьечӀеб, я жамагӀаталъе, я эбел-инсуе къотӀинаризе. Лъабабизе терроризм, экстремизм гьагъадда гъорлъ, гьеб цохӀониги гьаб рагӀи нилъер гуро, я гӀурусаз гуро гьагъал рагӀаби. Терроризм латинский рагӀи буго, тӀоцебе Италиялда баккараб. Экстремизмги къватӀиса улкалъул рагӀи буго, нилъер гьаниб букӀараб жо гуро, нилъер диналъги, нилъер хӀукуматалъги, шаргӀалъги проклят гьабура яги нагӀана кьураб жо буго гьеб. Цо чи чӀвайги, тӀолаб дуниял чӀвайги бащад гьабулин гӀайиб гьечӀев чагӀи. ЧӀвайха, рагъда гуроха, рагъулъ. Аби бугоха. Кин буганиги, нилъеца, нилъ руцӀцӀун чӀезе бегьуларо, чӀвали гӀадамалги, цинги гьабулеб заралги, расги гӀайиб гьечӀел чагӀазе, гьедин баккараб буго гӀолохъабазе гъоркьа тӀаде, глава бетӀерас абуралде данде гьаб движение. Шамил районалъул гӀолилазул движение, ТӀелекь росулъ бихьана дида, цоги-цоги районалда. Амма гьезда гъоркь бищунго лъикӀ нилъер гӀолохъабазул бихьана, нижехъе щвана гьел. Гьанже лъабго моцӀалъ гьабун букӀана. Дун хӀикмат гьавуна, молодецал, дир цӀалдохъабиги ратана гьениб гъоркь. БатӀи-батӀиял специалистаги рукӀана. Дасаги чӀезарун гьабуна нижеца, жакъаги авлу лъималаз жугьутӀ рачӀунарищ дол, гъоз къецал гьаруна, брейнал гьаруна. СайгъатӀал кьуна, лъикӀал бахӀсал гьаруна, лъикӀал насихӀатал гьаруна, хадуб гъол ана, росабалъ рачӀун рукӀана дуре имамзабиги, долго данделъи гьабуна, зияраталде ана. Росабалъ гьанже гьадаб мероприятие жиб-жиб росабалъ гьабулеб бугин, гьабун батур дозул район жани, дида ккола, гъодасан кӀудияб пайда лебса кӀалъалеван гьав ва Суракъат. Ну, цӀакъ дида рекъан гъоса учительзабаца лъикӀ гьагъас бицун къайдал жани бичӀчӀулел лъималде бицун жакъи бицинчӀо гъос цӀакъ мисалалдалъун хӀаси жакъа гьабула гьаб мероприятие гьаниб ругел цӀалдохъабазе. Гьеб буго цо гӀалидас. ГӀусман-хӀажиясулги гьениб ругел гьабсагӀат кӀалъараб районалъ бетӀерас гъосул, гьав Ибрагьим ХӀажиясул, Гаджиевасул цӀалъи кӀалъалел рукӀана, дица гьалда къокъабила, цинги киназего баркалла гӀенеккаралъухъ. Нилъер умумузул бицен бугоха, рокъо эбелалъухъ букӀунила лъималазул кинабниги воспитаниейилан абун. Хас гьабун киналго цинги бихьинаца бицун течӀого, дие бокьун буго рагӀи кьезе Дагъистаналъул культуралъул мустахӀикъай хӀалтӀухъан, информцентралъул бетӀерай редактор ПатӀимат Гитиновалъе, чияраб босун, нилъерабго гӀодоб рехугейилан кӀочон тогейин абураб, хас гьабун, ясалазеги гьабилеб батила гьелъ цо лъикӀаб хитӀаб. Дир рагӀи буго, ФатӀимат. Ассаламу гӀалайкум, хириял районцоял, мугӀалимзаби, нилъер рухӀиял церехъаби. Гьаб бакӀалда чӀужугӀаданалъ батӀаго бицине жо течӀо, гьаб бакӀалда гьаниб руччабазеги, ясазеги, киназего хӀажатаб гӀаммаб букӀана бицунщинаб, щайгурелъул гьаб нилъеца бицунщинаб гӀунгутӀиги балагьги буго киназего гӀаммаб. ЧӀужугӀаданалъ рокъоб лъикӀаб тарбия кьураб лъимер школалда лъикӀ цӀалула. Школалда йигей мугӀалималъ, дица цоги нухалъ абулеб, мугӀалим, чӀужугӀадан. ЧӀужугӀаданалъ берцинаб рагӀабалъун рекӀелъе жаниб тӀинкӀулеб, рекӀелъе жаниб лъугьунеб хӀалалъ дарс бицараб лъимер, гьеб кибе щваниги гьеб лъимер рухӀияб рахъалъ къуватаб букӀуна. Жиндир росдал гӀадаталъул, жиндир росдал мацӀалъул, жиндир районалъул тарихалъул бичӀчӀи гьечӀев, гьагъаб рахьдал мацӀ берцинго бицин лъаларев, бокьараб бакӀалда, дор росулъ щив вахъарав машгьурав чи, мисал босизе мустахӀикъав чи абураб бакӀалда жаваб кьезе лъалареб, 11 классалъул, 11 сон школалдаги цӀалун къватӀиве унел лъимер бугеб мехалъ, гьагъав кӀудияб такъсир буго мугӀалимасул, школалъул директорасул, эбел-инсул, росдал имамасул, росдал бегавуласул. Гьагъал киналго чагӀаца данде къан гьабичӀони гъоб хӀалтӀи, гъолъул хӀасилги кколаро. Дица мисалалъе бачина, гьаб ахирзаманалъ дидаго дандчӀварал нилъер районалъул руччабазул, цӀарги абиларо, росуги абиларо. Ниж хириб ракьалде унеб мехалъ, дица хъванги букӀана «Миллат» газеталда гъолъул рубрика. ЦӀияб соналъ цебесеб къоял рукӀана гьеб заманалъ гьагъал даранчагӀи, руччаби, чӀахӀи-чӀахӀиял сумкабигун, даран-базаралъ Маккаялдеги Мадинаялдеги унел. Доре щвараб мехалъ чӀегӀераб ретӀелги ретӀун, нижеда гъол рихьичӀо тӀокӀал, гъол рилана, гъол кӀудияб цинги халкъалъул толпаялда гьоркьор рилана гъол. Гъол рачӀун рукӀинчӀо какал ралел рас мажгиталде. Гъол рачӀун рукӀинчӀо зияратазде. Жакъа цоги мисал, Шамилил къватӀ буго МахӀачхъала бакьулъ, проспект. Шамилил сурат бугеб стела буго, долда дандбитӀун буго чай кьолеб бакӀ, кваналеб бакӀ, ашпаз, ресторан батаниги хъал нилъер гьаб заманалъ абухъе. Гъоб бакӀалъул нухмалъулда йиго нилъер районалъул гӀадан, гъолъ босун буго арендалъе. Квачараб цӀад балеб къоялъ гъоре жанире ана, ниж чай гьекъезейинги абун, тӀаде машин бачӀинегӀан, лъабго чӀужугӀадан. Гъоб бакӀал жаниб бихьараб жоялъ, дица сон гӀадур-закъги вугеб бакӀалда, нилъер районалъул бетӀерасул заместитель бицунеб букӀана гъоб, ракӀ гъанцӀулеб хӀал буго руччабазул хьвада-чӀвадилъул. Гьел рукӀана киналго магӀарул руччаби. ЧӀегӀераб ретӀелги, тӀубараб черх бахчул ретӀелги ретӀун гъой жани ячӀун, цинги хадуб гъой ясалъ гьабураб жо, нижеда абуна гъой хӀалтӀул чагӀаца, чӀайила цо бихьул нужеда бихьизе букӀинин абун. Нахъ хехлъен абулеб ракӀ букӀаго гӀакълуялъ цо дагьаб чӀа бихьизин абун чӀана дун. Дун гъоб бакӀалда гӀодун, цинги ахӀдон лъугьизе жо букӀинчӀо, гьагъадинаб буго нилъер ясаца гьабулеб. ПонцӀозарун кӀутӀбигун, гьурмалги цӀвакизарун тӀад шлифовать гьабун гьурмалгун. Херал руччаби руго. РукӀкӀалаби рукӀине бегьилищха гьазда, кутакалда гьал цӀвакун рукӀине ккеларищ, лъие гӀоло, сунде гӀоло, гъозул бихьиназ бихьулел гьечӀищ гъоз гьабулеб буго жо. Гьагъаб чӀегӀераб ретӀелги ретӀун, гьадинал кӀутӀбиги цереги гьарун, нужеда рихьун ратила ватсапаздаги цинги, киса-кибеги ругел роликал ясаз гьабулеб буго жо. РетӀел ретӀищ аслияб жо. Дун кинниги жеги я министерствоялде, я правительствоялде, я къватӀисе хӀукуматалде гьукъараб яги дир къимат хвараб бакӀ гьечӀо, дица ботӀролда чаба, гӀоркь яги кӀаз чӀванин абун. Дун намуслъун холей йикӀуна, дун цӀалулел заманалъ дир ботӀролдаса гъуждузе шал хущтӀараб, шарф хущтӀараб заманалъул дица тавбуги гьабула. Гьеб дирги ккечӀо, гъалатӀ гуро гьеб. Амма гъалатӀ битӀизабизе кьун буго рес. Цоги дица мисал бачина нужее, нилъерго мацӀги, нилъерго ракьги, нилъерго тарихги лъаялдалъун чиясе щиб бугеб? Нужеца абулеб авар мацӀалъул дарс лъие хӀажатаб жойин абун. ГӀемераз абулеб буго, абун, дица квер бухӀин абун, гьаб бакӀалда гьаниб 70%, 90 батичӀониха, цӀалдохъабаз квер борхизе буго, авар мацӀ хӀажат гьечӀин гьаб район бахун къватӀире аралас нахин абун. Дун йикӀана Прагалда, доб Америкаялъул Конгрессалъ гӀуцӀараб Радио Свободалда 70 хӀукуматалда гьоркьоб кӀиабилеб бакӀги босун конкурсалда гибергьун дуе цӀализе ахӀун, на повышение квалификации журналистов ин абун. Дица рецц бакъуна абулеб мех гуро. Дида ккана гъоб цӀалулеб бакӀалда гъол цогидал хӀукуматазул, цинги студенталгун гӀодов чӀунин, ва бабай, гьалъаб магӀарул росулъ гӀуред, гьаб гуро бичӀчӀи гьечӀеб, бажар гьечӀеб дун, гьание ун дица щиб гьаб бакӀалда гьабилин абун, намуслъун хъвана дун, щиб дица бицинеб, щивав чияс бицине кколеб букӀана жиндир росдал, районалъул, республикаялъул, улкаялъул. Хъай-хъвай гьабулаго, мугӀалимзабазулгун щиб дарсида цебе. Дида батана бицине жо. Дун намуслъичӀо. Дие щван бищун лъикӀаб къимат. Дун цӀакъ йикӀун гуро, дида мугӀалимзабаз малъараб босун, дида эбелалъ малъараб босун, гъоб батун. Цинги дица ахӀулев нуж киналго, гьисинал тӀудул гӀадин гӀун рачӀунел гӀолила. Босе эбелалъ малъарабги, те гьагъал смартфоналги, гьанир рицарал гаджеталги, гьагъазда жаниб лъикӀабго гӀадин квешабги гӀемер буго. ЛъикӀаб босе. Цинги лъикӀав гӀалимчиясул цеве нилъер мисалалъе рехсолев, устарзабазул бате бокьарав, цинги гъодинал чагӀазул наслабаз гьекъолебги, сигарет бухӀулебги, цинги гъолда рилълъарал руччабазе хьвада-чӀвадиги рагъулелги, цинги жамагӀаталда гьоркьоб рокьукълъи бекьулебги, тушманлъи гьабун цоцалъ кӀалъачӀого балеб буго нилъер гӀадамаз, нилъер руччабазул кӀал сабаблъун тушманлъи гьабулеб буго, яц-вацазда гьоркьоб буго тушманлъи. Гьеб тушманлъиялдаса нахъе гьагъазул ракӀал руссинаризе гъозие рагъ-сабру кьезе кӀолеб гьечӀо бихьиназда. Ва чӀужугӀаданалъул кӀалдиги балагьун кколеб буго нилъер чанго балагь, чанго рокьукъаб хабар жамагӀаталда гьоркьоб. Дица сабур гьарулеб буго киналго руччабазе, дица гӀакълу гьарулеб буго нилъер бихьиназе, балагьалдаса цӀуниги бачӀунеб тӀаде щолеб гьаб бихьиназул байрам, аварагзабазул заманалдаса нахъе кидаго бихьинал рагъда хвана, холел руго жеги. Гьел Аллагьас гьеб хвараб къо, гьеб динаб балагьаб заман нилъее тӀаде бачӀунгиги, цебе букӀарабги кӀоченчӀого, тӀаде бачӀунеб цинги лъикӀалъул, жакъа нилъее кьун ругел лъикӀал ресалдаса пайдаги босизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, баркалла. ГӀелмуги гӀакълуги данделъичӀесул дуниялги ахиратги хвезе рес буго. Нилъер гӀолилазул кӀиявго холеб къагӀидалда ккечӀого рукӀине Аллагьас тавфикъ кьеги. Лъахъ 10-абилеб классалъул цӀалдохъан АхӀмад ХӀусейнов. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял гьалбал, нижер гӀакъилал мугӀалимзаби, рухӀиял церехъаби, дир кьерилал. Дун вуго кӀудияб улкаялъ гӀемерал ресал кьураб заманалъ гӀолеб наслуялъул вакил. ГӀемерал нухал, батӀи-батӀиял рахъал руго нижеда цере тӀаса рищизе. ЛъикӀабги квешабги батӀа бахъизе нижеда лъай, гьеб буго чӀахӀиязул малъиялда бараб. Амма мугӀалимасги, эбел-инсуцаги, исламалъул церехъабазги нижеда заралияб нух бихьизабуларо. Кин бугониги, технологиялъул рахъалъ цебе тӀураб заманаялъ гӀакълуялъеги черхалъеги заралияб мисал камуларо нижеда сверухъ. Дица мисалалъе бицина интернеталъул. Интернет хӀалтӀизабизе бокьуларел кьерилал ратилин кколаро дида. ГӀумруялда жанир батӀи-батӀиял кьерал руго, лъикӀал ва квешал рахъал руго. Гьединго буго интернет хӀалтӀизабиялъул рахъги. Мисалалъе, дица гьениб балагьула обществознаниялъул ва цогидал дарсазул гъарилъи, цогидас балагьула жиндиего рокьулел спорталъул героял. Лъабабилев кьерилал ккун ватула хӀилаяб хӀаялъул къорикье. Гьединаб къорикье кколезул цояб ккола гьаб заманалъ тӀибитӀун бугеб синий кит абураб хӀай. Жеги балугълъиялдаго лъималазул гӀакълуялда тӀад ханлъабулеб буго нилъер тушбабаз ургъарал гьел хӀаяз. Гьезул мурад буго нилъер черхалъул сахлъи чӀвай, нилъер гӀакълу мукъсан гьаби. Гьебго мурадалда ургъарал руго энергетические напитки абун ричулел гьекъолел жал, спайс, анаша абулел рухӀулел жал, насвай абулеб кӀалдибе балеб тамаху жубараб жо. Дандекъан абуни, гьел киналго руго нилъер гӀумру къокълъизе, гӀакълу щущазабизе, нилъер рухӀияб рахъ чучлъизабизе ургъарал жал. РухӀияб рахъалъ язихъав чи хехго чучула бокьараб бакӀалда. Гьеб лъугьуна исламалъе, нилъер жамгӀияталда данде хӀалтӀулезул учузаб яргъил алалъун. Гьес кӀудияб зарал гьабула тӀоцебе жиндирго черхалъе, хъизаналъе, росде, ватӀаналъе. ГӀакълу мукъсанлъараз, иман чучлъараз бачуна инсул ватӀаналде терроризм ва экстремизм абулеб балагь. Росу-ракь, жиндирго район, умумузул лъикӀаб гӀадат-гӀамал бокьулев чияс щибго бухьен гьабизе гьечӀо гьел гьанир дица рехсарал синикиталъулгун, спайсалъулгун, насваялъулгун ва гьединалго законалъ рукъарал загьруял жалазулгун, исламалда гьоркьоб рикьалаби гьарулел заралиял рахъазулгун. ЧӀахӀияз гӀемер абулеб рагӀула, гьаб бугин патриотал лъугьараб заманин абун. Дир хӀисабалда, щивав чиясулъ букӀуна гьеб ватӀан бокьиялъул асар. ЧӀахӀиязул гӀакъилаб малъиги лъикӀаб лъай щварав чиясулъ патриотизм щулалъула. ЩвечӀони бугебги щущан уна. Эбел йокьулев чиясе жиндирго ватӀанги бокьула, ватӀан бокьулев чияс жиндирго эбел-эмен пашман гьаруларо. Жидерго умумул пашман гьаричӀо ГӀурадаса Ибрагьим-хӀажияс, Лъахъаса шайихзаби Абубакарица, Давудица, ХӀамзат-афандияс ва цогидалги Дагъистаналъего баракат щварал нилъер районалъул диниял церехъабаз. Равулав хъулухъчи МухӀаммад Танкаев, политик Суракъат Сиятилов, меседил кверазул хирург ХӀамидил АхӀмад ва цоги гӀемерал ракьцоял. Гьез цӀунана умумузул адаб, цӀунана нилъер республикаялъулго къадру. ХӀурматиял мугӀалимзаби, мисалалъе, дие бокьила ХӀамидил АхӀмадил мисал босаралъун вукӀине. Гьебго заманалда бокьила дир кьерилал рихьизе тӀадегӀанаб рагъул хъулухъалда, политикалъул нухмалъуда, исламалъул церехъабилъун. Хириял кьерилал, нилъер умумул чӀухӀараллъун, киналго инсанасе хӀажатал рахъазулъ мисалияллъун нилъ ругони, Аллагьасул кириги, халкъалъул баркалаги камиларо. Кьерилал, эбелалъул магӀу щущалеб, эмен намусаб, росу-ракь учузлъулеб, къойил нагӀана щолеб гӀамалалдаса нилъ цӀунизе руго чӀахӀиязул гӀакъиллъиялдаса, щолеб гӀамалалдаса нилъ цӀунизе руго гӀакъиллъиялдаса, гӀакълил тӀахьаздаса пайда босани. ХӀурматиял улбул, умумул, мугӀалимзаби, рухӀиял церехъаби, нилъ битӀараб нухдаса таричӀого рачине сабруги сахлъиги кьеги нужее. Баркала. Умумузул бецен бугоха, гӀакълу дандбазе кӀудияв чиясухъе айила, кӀудияв чи гьечӀонани, хварасул зурода гьикъунги гьикъейин абун. Гьединлъидал гьаниб нилъер жакъа данделъиялда гӀолилазул гьаб данделъиялда херазул советалъул, ветераназул советалъул ветеранал гӀахьаллъун ругелъул, херазул советалъул председатель Инквасов Ибрагьим кьолев вуха рагӀи. Ассаламу гӀалайкум, диналъул вацал, яцал, гьалбал, гьудулзаби, гьалгӀолилал. ТӀубан жикъа гьабалда данделъараб халкъалда балагьараб мехалъ, гьаниб гьабураб гьаб ишалъул цӀакъ кӀудияб баркалла кьезе бокьун буго гьаб заманалъ нилъер районалда ругел идарабазе. Хасго ХӀасанил МухӀаммадие, гьенги гьадинаб данделъи нилъер районалда киданиги букӀичӀо. Гьанже цоги-цоги районазда бугониги нилъер гьаниб бихьичӀо. Жикъа абизе бегьула, жикъа тӀубанго балугълъани нилъер районилан. Херазул советги гьезул данделъиги буго нилъер Дагъистаналъул гьав бетӀерасул идарабазда гьоркьоб буго гьенги херазул совет, 22 чиясдаса гӀуцӀараб. Гьенги гьезулго жиб-жиб районалда 11 чиясдасан гӀуцӀараб херазул совет буго. Гьенги гьелги данделъула ункъо нухалъ гьалида, гьенги гьезулги жидеда тӀадкъараб хӀалтӀи буго. Гьединалго херазул советал рукӀизе ккола росулъ, жиб-жиб росулъ. Гьанже гьеб киян буго абунаниги, гӀемерисел росабазда гьеб жо тӀубан гӀуцӀаниги, ялъуни гӀуцӀичӀого, ялъунани гӀуцӀаниги, гьеб зул хӀалтӀи биша гьечӀого буго. Гъоб букӀине кколеб жо буго гъоб. Гьаниб киналго глава администрация сел, росабазул ругеб мехалъ, нужее кумек букӀуна гъозул. Цинги цо щибаги жо гьабулев вугонани, жиндир паланалда гъоздаги гьикъун гьавунани, хадуб кинабниги жо битӀун кколаро хавлищин жо. Гъоба цинги гъазе гъомехал гъозда гьай букӀунаро, гъозе данбан бугонани. Дан бачӀого цинги жодорго, цинги тӀералъ гьабуралъул, якъи ккаралъулги жодоцаго жаваб кьезе ккола. Херазул советазул тӀадкъараб хӀалтӀиги буго халкъалда гьоркьобги, гьал идарабазда тӀад ругел чагӀаздаги гьоркьоб, гьазул къварилъи гӀатӀилъи гъаздахун щвезабизе. Цинги гьагъазе цинги, ну, къваран малъа-хъвайги гьабизеха, ну, херазул гӀакълуялда. Цинги рекомендовательный характерилан тӀубанго гъоб гьабиялда цӀад гьаби тӀад цинги гьабуларо. Кин бугониги гьаниб гьаб молодежазул гьал гӀолила чагӀи гьаниб гӀемералги цадахъги ракӀарун, дица абулеб гьечӀищха, киданиги дин районалда хӀалтӀулаго, цинги 40 сон буго, киданиги гьадинаб дандеблъи букӀичӀо. Гьаб букӀине кколеб жо букӀун буго гьаб. Цинги букӀичӀелъул нилъеда лъул къимат кколъалеб букӀун гьечӀо. Цинги буго, цинги росабалъ ругел ва администрациязул бутӀруздасаги гӀоларел рахъал гӀемерал руго. Цинги бугеб лъикӀ хӀалтӀулеб бакӀги бугоха, бугониги цинги гӀемерисеб бакӀалда тӀаса-маса унеб буго гьанжелъагӀан хӀалтӀи. ХӀисаб гьабеха, 5 соналъ росулъ вищун бетӀерлъунги тун, цинги 10 соналъ щибниги росда я нух бахаялъул, я цо лъим бахаралъул рекӀел букӀинчӀого гьел нахъе унев цинги гьев глава администрации щивха вукӀунев? Киналха вукӀунев гьев? Гьесда бараб буго росдал иш, цинги кинабго гьесул кьун буго. Нилъеда цебе букӀараб хӀукуматалъул, колхозалъул председатель, секретарь парторганизация, гъоздаго цадахъ комсомолазул гӀуцӀиялъул, цинги секретарь, гьел цадахъ рекъон хӀалтӀи гьабуна гьав росулъ. Гьанже кинабго гьав глава администрациясда тӀадкъан буго. Цинги гьев ваккизе ккола кинабниги ракӀалда. Гьев ваккизе ккола школалдаги. Гьев ваккизе ккола гьеб эстремизмалъулги, гьелъул гьеб росулъе бачӀунеб жо, гьелъулги хӀалавизе ккола гъос. Гьагъадинал цинги чи рукӀизе ккола глава администрации района илан гьарус мацӀалъ абуни. Гьединго гьес гьабизе ккола гьал диниял хасинги. Наб ила динила хӀукуматалдаса батӀа абун бугиланги абун, гьелъул цо кӀвар кьоларел рукӀуна хъалчи. Руха гӀемерал. Дица хӀисаб гьикъараб тараб мехалъ. Цинги бугонаниги, гъодин бугонаниги, гъоб кумек гьабизе ккола гъол дибирзабиги ругелъул хани. Цинги дибирзабазеги, гьаб мажгиталъеги. Щиб буго мажгиталъул? ЛъикӀаб хӀал гьечӀо сада мажгитазулги, гьеб дибирзабазулги. Дибирилан кӀудияв хъизамалъул чи буго хӀалтӀулев вуго, гьесдаса гӀемер хӀалтӀи бугев чиги гьечӀо росулъ, жоцго хӀисаб гьабеха. Гьес гьадин, гьесда дани гӀемер хӀалтӀи кколев чи гьечӀо. Цинги гьагъав чиясе, гьагъав чиясе абулев гьечӀо, цинги дие гьадигӀан жо букӀизе кколин, гьечӀони дун хӀалтӀиланила абулев гӀадатго гьечӀо хосул, цинги дибирасеб жо абилищха? Бугониги гъосе, цинги бетӀер бахъиялъе гьечӀого буго. Гьава гьоркьо дица гьаб абиялъул магӀна буго гьадинаб. Масала, лъеда лъалаха нилъер гъутаби. Нилъер умумуз кинаб захӀмат бихьун гъоб тӀалаб гьабураб, киназ гъоб гӀуцӀараб. Дида къелеб гъутаналда Кочубеялда батана, гьаниб къелеб доб нилъер цебе букӀараб сагъуралъул цо херше. Лъаларо гьеб тӀубан сагъурищ дой босун букӀараб, цинги гъоб хершейищ щвараб добейила. Кинха гъоб босараб гьанису добе? Я ХӀамида къан нус-нус километралъ. Я лъунани цинги гьагъаб кӀиго цеве цӀоцӀги бухьараб гьаб цӀула гьокоялда. Гьедин арагъул заманалъги гьедин гӀуцӀана жамагӀаталъ. Гьанже заманалда гъоб цо хасал чагӀазул цинги бугелъиялде ккун буго. Гьениса цинги жамагӀаталъе бачӀунеб жо гӀемераб дица гьикъула цинги херазда, савлъан жеданделъи букӀунелъул. ГьечӀо гьеб. Ва гьел чагӀазда цинги законалъ гьечӀонаниги жундурго, цинги яхӀ-намусалъги, иманалъги, гьаб мажгит гьагигъал чагӀаз цинги цӀунизе ккела. Маса цо Дабашалда вуго цо мадалда вуго чиясда гьикъулеб буго дица, щиб кколеб буго нилъер букӀараб колхозалъулин. Дос абулеб буго, цинги бугила жо, доцаго жалго тӀубалиги ругила, нижеги кумек бугила. Щибха нужее кумек бугеб? 100 000 гъурущ толила лъагӀалие. Жодоцаги лугъаб цинги гӀемерисеб соляркалъе толила. Мажгиталъеги хӀалтӀизабуха. Гьезул щиб буго магӀишат? Ва Бабарсовский ракьалда 100 гектар ракьалъулги буго гьезул, гьани цохӀо нилъер гьани магӀарухъ хутӀараб гӀачиязул фермаги буго. Цинги аман азар-азар гектаралги жидеца хӀалтӀизарулел, умумуз цинги гьарурал сараял, гьоралги, бокьалги ругел, гъоз къачӀараб ракьги бугеб бакӀалда, гьагъа бакӀалдаги чӀун, мажгиталдаги жо росулъ кьечӀого букӀизе гьеб жо данде ккараб гьечӀо. Гьенги цоги абизе бокьараб жо буго, нилъер бищун нилъеца кӀвар кьезе кколеб жо районалда буго гьал школазда. Школасулъул директор вуго цинги кӀудияб, цинги ответственный хӀалтӀи жинда тӀад буго чи. Гьенги гьениса буго нилъер бечелъи, гьениса вахъарав чиясул гьанир рехсана гури нилъеца, нилъер районалдаса рахъарал чагӀи. Гьоркьоб абизе нилъер букӀана цо заманалъ 8000 гӀи, районалъ кинабго гьадинаб трибуналдаса чӀухӀун абулеб нилъер гьеб бугилан, чамалиго цинги бечелъи. ЛъугӀана гури гьав. БукӀунечӀо гури пайда. ЦохӀо гьав ученикасда районалда щварав, гьав нилъер гьани рехсара гьадинав чи вахъизе щварав ихтияр гьаб жо лъаялде данде букӀинищха? Гьеде тӀаде буго. Гьениб жаниги гӀемерал лунгутӀаби рицунел руго херал чагӀаз. Цинги нилъеда бихьана телевизоралда, главврач больница вукӀун вуго областалда, медицинский лъайго гьечӀев чи. Гьединаб педагогический лъайго гьечӀел чи гӀемерлъулел руго цинги школазда. Гьелги цинги кинабго директорасда ихтияр кьун буго, гъос цинги гъодин жо биччазе бегьуларо. Гъодинал жалги риччан, цинги гьав школалъул гьав жо кканани, гьав чиясул цинги преступление буго росда цеве. Нуго руго гъозеги, цинги квалквалал, цинги гъове тӀамун, масала, районалъул главас учитель вачӀунев вугонани, цинги цоги-цоги ватӀи-ватӀияб цинги гъодин гьавулев вугонани, цинги гъодин уже квалквалалги ратилаха. Гьенги дузаби, гьединал районалда рукӀунел цинги гӀунгутӀаби, цинги гьел лъикӀалде бачизе, основной гьале гьаб, цинги экстремизм гьелъулги гьедизулги гьеб лъугӀизабизе нилъее къуват кьеги. Цинги баркалла, гьаниккаралъ. Жакъа нилъер гьаб мероприятиялда гӀахьаллъулев вуго республикалда бугеб гӀолилазул министерствоялъул отделалъул нухмалъулев профилактики и проектов абун Микаилов Микаил, гьесие буго рагӀи. Ассаламу гӀалайкум, Шамил районалъул жамагӀат. Баркалла буго МухӀаммад Ибрагимовичасеги, Ясан главаясеги, гьаб кинго организаторазеги гьугъулъ ва ахӀарлъухъ. Гьанже цо бидихъ бугеб материал хасго Шамил районалъ гьечӀелъул, цо нижеца дие разрешение кьуна цо гӀурус мацӀалда нижер бицуледехъ, рутулалдаги нижер щин нишан Южно-Сухумского щвезан, цинги хӀалтӀулев вищав. ГӀурусалда бицибел гури. Ну, что хочется сказать. В данный момент очень много актуальных тем затронули. Темы, которые здесь озвучены, террор, экстремизм. Что здесь часто это понятие тоже мы часто говорим. Вы не поверите, даже самые далёкие сёла, высоко в горах мы бывали, везде есть плакаты, но молодые люди, до сих пор школьники, даже некоторые старшие поколения не различают это понятие. Пользуясь случаем, здесь просто очень удачно, вот здесь взрослый наш аксакал говорил, очень удачно, я даже, ну, вот, за 3 года работы в министерстве, наверное, был в сотнях мероприятиях, но вот так, чтобы в районе и школьники, и имамы, и главы, здесь очень, и директора школ, это очень удачная команда, потому что, как мы наблюдали, именно в тех жамаатах, где общество, власть и духовенство вместе работают, там менее всего подвержены экстремистских, вот, радикальных тем. Я вам один пример одной школы возьму, Магарамкентская школа. Вот когда мы вот так встретились там, собрали там школьников, директоров, вы не поверите, имам впервые с завучем школы познакомился. Они даже друг друга в лицо не знали. Итог: 16 человек в ИГИЛе за эти последние годы. А Хасавюрт, который якобы, да, известен у нас, ну, один из самых радикальных таких, считается, тяжёлых городов, мы там были, ну, в пригороде есть, но это тоже к городу относится, Могилёвская Петраковская школа. Когда мы туда подошли, там и педагог, и имам нас встретил вместе, кто колонку принёс, кто там организовал, молодёжь тоже, администратор. Видно было, что они друг друга знают и все мероприятия вместе делают. В этой школе, по нашим анализам, мы же мониторинг тоже проводим, угрозы в Хасавюрте, это самая такая, к сожалению, тоже оттуда сам, там самая большая статистика по радикализации и по наркомании тоже, одна из первых мест занимает. Именно в этом посёлке, где они, как говорится, рокъор щунго хӀалтӀулеб бакӀалда, менее всего. И проблемы с наркоманией нет, и с экстремизмом тоже самое нет. То есть здесь, если вы, я-то уверен, что если и дальше вот так будете, здесь глава на самом деле очень удачно по, как бы, формат мероприятия выбрал. Это обезопасит. Вы представляете, даже если один человек во всем районе, ну, конечно, здесь очень много, я много всего узнал, известнейших людей из вашего района и так знал, дополнительно ещё узнал. Но даже если во всем районе будет один человек, то он, в принципе, большой балах, скажем так, может принести, мы это знаем. Даже тот же Гимрах, это же родина двух имамов, соседний район. Вот здесь со мной есть тоже наш сотрудник министерства по территориальным округам Шамиль, тоже к вам будет часто приезжать по работе с молодёжью вместе с Суракатом и так далее, с отделом по делам молодёжи. Так вот, Гимрах в своё время двоих человек вовремя не остановили. В итоге сейчас они живут как в концлагерях. С номером человек заходит в своё село, с номером выходит. И колючая проволока кругом. Представляете, это же серьёзная проблема. Это Гимры, это не Луна, не Марс, не другая планета, это родина двух имамов. Для нормального дагестанца это самое такое любимое место. Даже его наиб, который последний сдался, вы, наверное, знаете, Мухаммад Амин, слышали такого, а? В Черкесии был. Когда он, после как завершилась миром Кавказская война, они переехали в Турцию. Из-за любви к имаму Армуткой назвал, по-турецки это означало Гимры. Там это село до сих пор есть, где жили выходцы из Дагестана. До того все и тогда любили, и в последующем, и сейчас тоже, кто знает историю, любит это село. Поэтому и у всех душа болит за это село. Вот Шамиль, как и Суракат, он и молодёжную организацию, он Чкурского района ведёт, они и с гимринцами вместе, и с балаханцами вместе уже, и вместе с головой, с Исой, они очень большую сейчас работу, там картина меняется, потому что так сообща работают. Я извиняюсь, что такое вступление долгое. В том числе и Сураката, и его команду тоже хочу сказать, вы, я сейчас за глаза не буду, лучше было бы, чтобы его здесь не было, потому что наш алим учит, чтобы за глаза не хвалили. Но именно молодёжь Шамильского района, молодёжная организация является на сегодняшний день образцовой. Она выдерживает напряжение целых министерств. Это было сказано и самим министром на прошлогоднем мероприятии ещё. Очень большие ежедневные мероприятия идут. Спорт, там. Если здесь сказали, раз в месяц, мы-то мониторим, мы смотрим соцсети. Ежедневные мероприятия идут. Вот удивительная нагрузка эти ребята выдерживают. До него тоже другие ребята возглавляли эту организацию, он тоже выдержал этот темп. И дальше, я уверен, он тоже временно передаст его более молодому, более опытному. Вот здесь ребята были, кто выступал, на самом деле, очень сильно впечатлены были. Если вот такие ребята, на самом деле, от больших бед будут спасены. Вот этот проект «Кодекс чести дагестанца», ну, здесь это, я, Шамильский район, не те люди, которым нужно обучать кодексу. Это, конечно, мы все знаем, это не было каким-то на бумаге написанный документ. Это было, скажем, яхӀ-намус, скажем, горский обиход, неписанный закон, как себя вести при людях, молодым ребятам, как себя вести с посторонней девушкой, взрослыми людьми и так далее. К сожалению, когда в город приходят наши ребята, разница с какой район, это моментально почему-то размывается. И вот хотелось бы с вами поговорить, как нам в современной жизни, нужно ли нам знать наши установки нашего старшего поколения, чем они помогут в сегодняшней жизни нам. Вот здесь мы и в других школах. Вот такой вопрос, наверное, здесь уже утомлять тоже вас не буду. Но всё-таки школьникам хочется задать, когда дагестанец, первое, то, что в голову вам приходит, когда говорят слово «дагестанец», вот мне интересно. Можно выкрикнуть здесь, оценки всё равно не поставят. Первое, то, что в голову приходит. А? Старшее поколение могут помочь. Дагестанец, когда говорит, что в голову приходит? Горец, ещё? Патриот. Ну, очень много, можно без конца говорить, в принципе, на самом деле. МагӀарулав, да, тоже, в том числе, горец, магӀарулав в переводе означает. Вот эти люди, здесь сотни фотографий мы могли набрать, тем более здесь сказали 12 человек только, как минимум, с вашего района. Мы могли бы набрать людей, которые сделали историю. Историю любого края делают не горя, не море, не нефть, не золото, это есть во всех странах. Историю любой страны, любого края делают люди. Поэтому давайте для интереса вспомним, кто здесь как бы изображен. Опять-таки, места не хватило, могли расположить ещё больше. Но это люди, которые решили нашу историю. Давайте вот я сейчас буду наводить. Можете выкрикивать, можете руку поднимать. Вот я первый навожу. Это средневековый тоже наш национальный герой. На равнинной части за независимость Дагестана вёл. Похож, да, тогда фотографии не было, это нарисованный рисунок, это Шамхал Тарковский, Сурхай, извиняюсь, Султан Мут. Султан Мут, совершенно верно. Далее. Имам Шамиль, смелее. Далее. Саид Мухаммад. Дальше. Молодцы. Космонавт, единственный дагестанец. Муса Манаров. Пятикратный чемпион мира по вольной борьбе. Молодцы. Герой-подводник. Магомед Гаджиев, в честь него город Мурманской области назван. Далее идём сюда. Это, наверное, вы его, в Махачкале один из проспектов назван. Это Али Хаджи Акушинский. Рядом с ним учитель трёх имамов Ярагский. Ну, мне будет интересно, знаете ли вы вот эту личность. Особенно касается учителей, педагогов, связанных с просвещением. Я тоже недавно для себя недавно его открыли, по крайней мере, фотографию. Это человек впервые, который привёз из Крыма печатный станок в Дагестан. Мавраев, совершенно верно, Мухаммад Риза Мавраев. Первые её книги, басма, была Темирхан-Шуре, то есть в нынешнем Буйнакске, и печать первой книги, которая у нас Джуз и так далее, у нас остались именно благодаря его, на его станках печатались. Он продал, родственника уговорил, продал 300 быков, поехал на эти средства, купил немецкий, если не ошибаюсь, станок из Крыма и привёз его в Дагестан. Далее идём вниз. Далее идём вниз. Здесь у нас против Надир-шаха вёл битву в Южном Дагестане Хаджи Дауд, помогу вам. Дважды Герой Советского Союза, в честь кого назван аэропорт? Амет-Хан Султан, совершенно верно. Что интересно, в Махачкале ни в одной школе, ни в одном вузе не знают вот этого человека. В честь кого названа столица Республики Дагестан. Он в Цукурском районе хорошо знает, правда. Махач Дахадаев и Сулейман Стальский, ну и Ирчи Казак. Ну, вот молодые ребята здесь сидят, всё время говорит о том, что был. Вот здесь тоже один из выступающих затронул, значит, Шарин, руки не было, мы не следуем им, то есть. То есть достаточно ли нам того, что они были, и всё. Вот всё время говорят, да, у нас было, было, у нас Шамильский район, там, Чародинский район, Ахвахский район такой был, был. Для молодых людей, которые здесь сидят, очень важно, чтобы был сегодня тоже среди современников живые примеры. Вот мы набрали несколько, да, фотографий. Опять-таки здесь их могло быть очень много. Ну, я не буду сейчас вас утомлять, потому что многие, ну, например, Нурбагандова все знают, да? Вот на наш взгляд, тоже мы анализировали, он сделал три вещи. В масштабах мира он возвысил авторитет правоохранительных органов, потому что даже нью-йоркские полицейские, вот его работы эти братья на английском языке на своих машинах клеили. Дальше он в масштабах России кавказцев авторитет поднял, а в масштабе Дагестана он из своей фамилии сделал золотой бренд. То есть сегодня, когда говорят фамилию Нурбагандов, это уже сразу ассоциация идёт с геройством, с мужеством, правильно же? Вот так же наш умума тоже. Когда мы Шамиль говорим, в первую очередь не одноклассник, а кто-то выходит в память, а именно выходит вот эта личность. Вот так же, в принципе, это был простой парень, обыкновенный, в принципе. Родители, многие удивляют, что не был ничем примечательным, но в миг, когда опасность наступает, я тоже уверен, вот старшее поколение тоже уверен, вот сколько раз они вам замечания делают, директора, но уверены, когда наступит критический момент, вы даже сами не поверите, генетический код своё дело сделает, и ваша кровь заиграет, и вы протянете руку помощи, и вы даже сами того не заметите, как вы это сделали. Это уже из истории доказано. Пример тому вот ещё один парень. Его нету в живых. Из Табасаранского района. Я был в его школе родной. Марат Рахметов, парень, я просто представил, когда про него говорили, я просто, ну, представьте себе, я не умею плавать, он тоже не умел, в Подмосковье рядом с озером прогуливался. Видит, двое девочек там в опасном месте трясины, водохранилище, тонут. Те люди даже, которые купались, двое девочек, да. Те люди даже, которые купались, не бросились, может, это было опасное место. Они просят о помощи, это автоматически человек просто, когда прогуливался, гость на этой территории, для него эти люди практически совершенно посторонние люди, бросился, каким-то образом вытолкал их, но сам не спасся. И в честь него сейчас называют его родную школу, Марат Рахметов. Есть ещё один Марат. Вот это парень-сирота с Кизлярского района. Видите, да, в погонах? Вот молодые люди сейчас играют в компьютерные игры, о которых, наверное, сейчас ваш смартфон тоже заберут, всё же вам. можно распрощаться, но есть такая Tank of Worlds, да, называется, если не ошибаюсь. Танки. А есть реальный чемпионат мира по танковому биатлону. Недавно пор стала моде она вот. И вот этот дагестанец единственный был срочник из всех контрактников, который участвовал в этом чемпионате. Министр обороны заметил его, прошёл, скажем так, этап отборочный, и его поставили командиром именно российского танкового экипажа. И представьте себе, занимает первое место. Золото, Шойгу дарит ему золотую медаль, джип. Он приезжает в Дагестан. Его тоже, кстати, зовут Марат Кулгахаликов. Приезжает он в Дагестан, дагестанцы дарят ему квартиру в Кизляре, ещё одну иномарку. Вот сейчас он ходит по, вот встречается с школьниками, мы его два раза на передачу приглашали. Это парень, который считает себя мусульманином, россиянином, дагестанцем, и все эти три понятия у него спокойно и в голове, и в сердце размещаются. И они не спорят между собой. Хотя некоторые вот это, играют вот этим понятием, что настоящий мусульманин не может быть патриотом. Вот эта откровенная дискредитация и ложь подтверждается вот лично на его примере, можно сказать, на этом парне. Далее я сейчас много о спортсменах, может, без конца говорить. Вот единственный человек, чтобы вы знали, самый молодой доктор наук в России дагестанец. Мало кто знает. Недавно он получил докторский, вот год назад. Физика математических наук, представьте себе, очень сложная сфера. Заур Алисултанов. Вот такие ребята есть. Это те ребята, которым вы, будьте уверены, в этом зале тоже через несколько лет и герои есть. Я, дай Аллах, конечно, долгой жизни, чтобы живы остались тоже после геройства. И есть кандидаты и доктора наук тоже. Нужно понимать, что для этого не обязательно нужно, чтобы кто-то вас сзади проталкивал. Вот со мной ребята работают в министерствах, совершенно вот с тех же районов и так далее, которые ни за деньги там, ни за какие-то как преференции, ни дяди, ни тети, которые толкают, а своим умом, как здесь и пример показывал, Суракат рассказывал, и другие старшие поколения, что сейчас уже время, когда ты, если ты покажешь в любом деле, даже если ты гвоздь забиваешь профессионально, вот, дагестанец есть в Питере, обувь шьёт и продаёт за 50 или за 100, за 150 тысяч рублей. Потому что он идеально это делает работу. Понимаете? Поэтому любую работу, любую, вот то, что вы сейчас в школе учитесь, надо её учителей доставать, вытаскивать из них всё, что возможно. Я вот всё, что мне учителя в школе дали, до сих пор мне это помогает в жизни. Вот так уверенно перед вами держаться в том числе. Я за это и благодарю их тоже, всю жизнь буду благодарить. Но интересный момент. Я здесь телефон с собой не взял. Вот можно было бы сейчас с вами распрощаться на хорошей ноте, тем более подустали, наверное. Но, к сожалению, вот это мы про героев рассказали, но когда мы набираем в том же интернете слово «дагестанец», наберите, когда после нашей встречи в свободное время, пока у вас не отняли смартфоны, наберите слово «дагестанец» в гугле и посмотрите, что же там выходит. Я вам сейчас покажу, которые я вытащил самые такие более-менее безобидные фотографии. Вот что выходит. Это с первой страницы. Набираешь в интернете, в всемирном поисковике слово «дагестанец». Не выходит, ни Нурбагандова не выходит, ни имам Шамиль не выходит. Там намного хуже фотографии, честно говоря. Потому что мы даём повод. Безусловно, информационная война тоже идёт, но мы повод даём. Я вот на одном лишь остановлюсь, на вот этой фотографии. Вот этот парень учится в армии, служит, точнее, в армии, и перед тем, как приехать домой, выстраивается более слабых, в других районах слабые ребята. У нас дагестанцы на любой вид спорта ходят, но физически крепкие бывают, когда в армию идут. И он, старшее поколение тоже, кто с армии пришёл, тоже говорят, как только придёшь в армию, сразу покажи свою силу. Вот так отправлять в армию. Часто мы так провожали тоже своих ребят, там, когда мы молодые были. Так вот, вот этот парень, когда вот делает вот такие вещи, выстраивает из других регионов, там, других национальностей ребят, даги сила, там, ингуши сила, чечены сила. Вот этот парень приезжает домой, к примеру, да, вот этот Али Умар пусть будет. Через время его сестра или брат младший или на учёбу, или на отдых едет в Москву, Питер, Новгород. Что он может встретить? Смотрите, вот эти ребята, которые ушли после этой встречи, у них в голове только одно: найти дагестанца, кавказца, застать его толпой в метро, подворотнях и добить до смерти. Не, ну это смешно, но у них вот это в голове после такого. И теперь его родная сестрёнка, его родной брат, который пошёл на учёбу в Москву или другой город, страдает из-за действий своего же брата. Те отрываются на нём. То есть, когда ты вне дома куда-то выходишь, даже Махачкалу, даже ближайшие районы, тем более другие большие города, нужно понимать, что обязательно ваши действия будут впоследствии оказаться на ваших же родственниках. Понимаете, это реальные факты, я же жути там, сказки не рассказываю, реально мы же видим, сколько ребят, даже цинковые гробы приходят, что у нас там скинхеды, нацисты добивают подворотнях, там, метро и так далее. Почему так происходит? Сейчас это долго не будем заморачиваться, и в том числе и интернет. Вообще старшее поколение часто нам замечания делает, но и они должны понимать, что никогда в истории человечества никогда не было такой ситуации, чтобы молодёжь была в таком незащищённом положении, как вы. Вроде бы, да, на нашем столе никогда столько кушать, ну, разнообразия не было. Три, четыре, пять разновидностей. Мы одеваем в сезон, день можем, если мы за неделю каждый день не меняем свой гардероб, мы уже нервничаем, да, постоянно стараемся, есть костюм, другую рубашку, другую. Всё есть. Никогда так горцы так не жили. Ни в Шамильском, ни Ахвахском, ни другом, ни Ногайском районе. Всё есть, но вместе с тем, если раньше у меня в карман, когда мы учились, было всего-навсего два канала центрального телевидения, и то под жёстким цензурой, сейчас в карман молодых людей через гаджет поступает миллион информации, которую никто не контролирует. Старшее поколение, учителя, имамы даже, и родители ничего вам посоветовать не могут. Почему? Потому что для них тоже это новое. Поэтому это и синий кит, сегодня синий кит, завтра будет розовый фламинго, там, что угодно будет. Это просто-напросто испытание не закончится. С точки зрения экстремизма, вчера был лес, сейчас модный ИГИЛ, завтра ещё новая тема. Поэтому для этих вещей нам нужно чётко понимать, знать, если нас на истории, на религии что-то, какие-то вопросы, не в интернете искать, потому что нету здесь ни одного, вот старшее поколение спросите, хотя бы один человек здесь есть, который по интернету, даже из молодых людей, получил диплом медика или там математика или физика, сидя в интернете. Тогда почему мы должны сидеть в интернете и ваъза, насихат оттуда слушать неизвестных людей под красивыми бородами, с красивыми названиями, там, Абу, Умар или так далее, какие-то названия, и мы их его слушаем, не зная, кто он такой. Может, он не той ориентации даже там сидит и нас раскачивает, извините за выражение. Но именно религиозная наука — это самые тонкие науки. Вещь, которая может человек заставить убить кого-то. Мы об этом тоже сейчас затронем момент. Почему? Я один пример приведу. Дагестанец, молодой парень, что говорит? Из Южного Дагестана. Сейчас вот эта тема, сейчас у нас из гор, она спустилась к югу. Он говорит, вот я вот слово в слово повторяю его слова. Если я много разговариваю, вы мне, старшие, дайте сигнал, я остановлюсь. Я извиняюсь. Сейчас сделаю. Так вот, молодой человек, сейчас завершу, 5 минут буквально. Молодой человек говорит: зачем мне ибадат делать, молиться, там, ходить в хадж, и то я не знаю, попаду в ад или, то есть в рай попаду или нет, когда я могу одним нажатием кнопки получить билет в рай. Вот так убеждают. Это смешно, но вот так ребята взрывают. Джемикентский поезд недавно вот так парень взорвал. Он понял, подумал, что за то, что я нажму поезд, как его, взрывчатку, он 100% попадёт в рай. До него не донёс наш имам, там, знающий человек, что за самоубийство он что получит? Ад только попадёт. Не то, что награждение, он будет наказан. Вот это не доходит до них, к сожалению. Эти вещи уже на, вот, духовенство, конечно, у вас хорошо работает, но вы поймите, как в Шамильском районе такого плотно, чтобы глава села был и имамом, и главой села, такого, в принципе, ну, не везде такая ситуация, очень разнообразная. И вот ребята тоже стараются, но разные, похоже, и внешне разные. И вот это насчёт наркоты, которые здесь говорили. Я сейчас не буду об этом говорить, тем более время здесь указывает. Дальше и наркота, и вот эта наркомания, о которой здесь говорили. Смотрите, здесь вот эта группа тоже граждан Российской Федерации, и это тоже группа граждан Российской Федерации. Давайте условно вот всё-таки эксперимент сделаем, минут, секундный. Здесь руку положим на вот этот флаг с арабской вязью и здесь на националистический флаг. Здесь есть принципиальная разница между ними? Нету, потому что вот эти тоже граждане Российской Федерации в центральных регионах России, вот они. А эти граждане Российской Федерации, вот такие большие банды у нас были недавно в горах, сейчас их уже практически нет. Этих ребят убедили, что люди, не похожие на тебя, то есть внешне, говорящие на другом языке, их можно поджидать, подворотнях добивать, убивать. А этих ребят убедили, что люди, которые молятся не так, как ты, или же вообще не молятся, тоже можно стрелять, взрывать, убивать этих людей. То есть две звенья одной и той же цепи. Понимаете? Кто где какая роль играет? В других регионах к религии не такое отношение, но зато на националистические темы волна пошла. Здесь пробовали на национальной почве раскачивать 90-х, не получилось, на религиозных получилось. У нас только-только мы в себя приходим. Вот молодым ребятам надо понимать, что и наркота, и увлечение радикальным темам приводит только вот к одному. Ты оказываешься на обочине жизни. Плакаты «Нет экстремизму, нет терроризму» здесь не помогает. Им надо вот эти плакаты показывать. И «Нет наркомании» тоже не поможет. Вот надо показывать. Это фотографии не из далеких регионов, это у нас такие фотографии можно найти. Этот человек вовремя не остановили. Он начал на сваи закидываться. Дальше усугубил. Сейчас только его через неделю-две он может уже не жилец, может, уже скончался. Ни бизнеса, ни спорта, ни карьеры уже и ни семьи, потому что он просто не умеет, не сможет делать детей даже. А если он экстремистский, он тоже экстремистскими идеями накачан, КТО, спецоперации, его также могут, в принципе, ликвидировать тоже. Что он от этого делает? Вы должны понимать, что ни один человек на земле после террористического акта, после того, как вы взяли в руки оружие, ни один человек ислам не принимает. Вот так говорят нам богословы. Ни один человек ислам не принимает. Наоборот, только отпугивают от ислама и так далее. Об этом тоже, в принципе, вы не раз уже говорили. И вот в такой непростой ситуации нам надо равняться на наших предков, которые говорили, учили. Там все ответы там есть у нас. Ничего новых формул не нужно создавать. У вас, тем более, Шамильский район, есть такой пласт, который на весь Кавказ хватит, не то что на весь Дагестан. Посмотрите, чем они в религии, чего придерживаются и так далее. Говоря даже чисто о внешнем виде, даже один кинжал, он и защиты, как защита служил, и регулировал даже между мужчинами отношения. То есть, если даже позволял что-то лишнее мужчина, он мог ответ, удар острого клинка получить. Поэтому даже за словами следили мужчина. Очень у нас такая, хотя кинжал сейчас не носим, очень важно, в принципе, отслеживать за свои действия и слова, и за них отвечать. Ну, это уже здесь, завершая, я вам скажу, что очень много пунктов, о которых можно долго говорить. Я этот слайд здесь оставлю, в ваших школах просмотрите спокойно. Единственное, вот последний слайд, обращаясь к молодежи. И про женщин здесь, про наших горянок, и то, что нужно это сердце хранить, то, что, как бы, да, у нас передается из поколения в поколение, что дагестанец — это не просто печать в паспортах. Это не просто географическое понятие, потому что спрашивают первый вопрос, кто такой дагестанец? У нас три функции должны быть дагестанца. Мы обязаны изучать историю своей семьи, тухума, села, района. Изучил, изучать не хватает, надо следовать тому, что, как бы, и третий пункт, надо это своим детям передать дальше. Изучать, следовать, передавать дальше. Изучать, следовать, передавать дальше. Вот, наконец-то, я вам, наверное, уже надоел. Последний слайд. В каждой школе есть начальный классы. Есть? В ваших школах, правильно же? Вот теперь смотрите, чем вы прямо сегодня можете изменить. Не нужно о всей планете, даже о всем Дагестане не нужно думать. Село, ваша школа, где весь мир. Вот эти молодые ребята смотрят на вашу походку. Вот я мужчинам обращаюсь, к школьникам, старшеклассникам. Они смотрят, как вы с одноклассниками общаетесь. Между собой мужчины как общаются. Вы используете там бранные слова или нет? Как вы с посторонней девушкой общаетесь? Даже они копируют вашу походку. Как вы со старшим себя ведете? Один к одному, вот так у нас было, по крайней мере. Один к одному копируют. Поэтому вот следя за собой, считайте, вы даже молча воспитываете ваших же сельчан младших. Это минимум то, что мы можем сделать. Я в этом деле желаю всем нам крепкости духа. Извиняюсь за то, что затянул. Ассаламу алейкум. Еще раз благодарю за приглашение главу Магомеда Ибрагимовича. ХӀурматияб жамагӀат, гьав Микаил Юсупович, начальник отдела Министерства молодежи Республики Дагестан, гьас кӀудияб бутӀа лъолеб буго Дагъистаналда, нилъер гӀундугуриги тӀубан Дагъистаналда жаниб, молодежалде кӀварги кьун, молодежь битӀараб нухда бачинелъун, гьададин мисалаздалъун хӀалтӀи гьабизе. Асе благодарственное письмо от администрации района буго лъеца кьезе асе хӀадурун. МухӀаммад, кӀиялъул минута, цоги приятный миссия буго сурагъат. Дие бокьун буго абизе, МухӀаммад, бетӀерлъиялда вачӀарас нахъе сразу тӀоцебесеб внимание уделить гьабуна гӀун бачӀунеб гӀелалде. Гьелъул цинги в лице всего молодежи бокьун буго благодарность кьезе Гасанову Магомеду Ибрагимовичу за активное участие и значительный вклад в культурно-массовые мероприятия, проводимые общественной организацией «Молодежь» Шамильского района. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъее гьаб данделъи жиндаса нилъеца пайда босулеб данделъилъун гьабеги. Гьанже дица абула, гьаб бакӀал данделъи гьав ГӀусман-хӀажиясул кӀалъай гьав жо рагӀиялъе гӀоло гьабизе бегьилаанил тӀокӀаб жо гьечӀонаниги. Нилъеда Аллагьасе рецц буго, гьадинав гӀалим нилъее кьурав, нилъеда бичӀчӀизабуна гъос Къуръаналъул аятаздалъун, хӀадисаздалъун, цинги исламалъ щиб жо абулеб, гьаб заманаялъ рахъарал цинги диналъул тушбабаз щиб жо гьабулеб бугели. Гьаниб имамлъун вачӀараб мехалъ дида кутакалда ургъел батун букӀана, цинги кӀудияб районги бугил, Дагъистаналда бищун кӀудияб районги бугил, гьанжани хӀалтӀи кинде дица гьабилел абун, цинги жакъа нилъер районасул бетӀерасулги, завъануясулги гьезул, цинги гьаб молодёжалдаги халкъалдаги кьезе бугеб, кӀвар кьезе бугеб гъиратги, гьезул бугеб гьиммат, кӀварги бихьараб мехалъ, дир кутакалда ракӀ гӀодобе биччана. Цинги жакъа нилъеда цереги рахъун, жамагӀаталъул, киналниги жамагӀатазул бегавулзабиги, цинги директорзабиги, дибирзабиги, школьникалги, гӀолохъабиги данде ракӀарун, цинги исламалъул, исламалда кӀвар кьезе ккеялъул, исламалъул нух кквезе ккеялъул, гьев районалъул бетӀерасги цинги гьезги бицараб жо, гьеб жо нилъее кӀудияб нигӀмат буго. Нилъер чӀахӀиязда лъала цинги кинаб къагӀидаялда цебе букӀараб как базе толарого, как барав чиясда хадуб хал кколеб, цин как барав чиясдаса гӀарз босун районалде щвезабулеб букӀараб заман гьадин сверизабураб Аллагьасе рецц буго. Цинги дида цере рукӀарал районалъул имамзабазулги гӀалимзабазулги хӀалтӀул хӀасил буго, жакъа нилъер цинги районалъул бетӀерги гьел хӀалтӀухъабазги цинги гьеб рахъалда кӀвар кьей, гьелъул цӀар эз бахъулеб букӀин. Нахъо-нахъоги цинги нилъеда бихьизабуна районалъул бетӀерас гӀалимзабигун цадахъ живго хӀалтӀулев вукӀин. Гьалдаса мисалги босун, дир гьари буго росабазул бегавулзабазда, гьединго дибирзабазда кӀиялго рекъон хӀалтӀун жамагӀатал битӀараб нухалде цӀайилан абун. КӀиялго рекъон хӀалтӀани, хӀалтӀи цебе лъуна, жамагӀаталги лъикӀлъула. КӀиявго гьоркьор цоцалъ къацанданани, жинда цадахъ вугев дандвитӀарав бегавуласулгун цинги рекъезабизе лъаларев чи дибирги гуро. ДандвитӀарав имамасулгун рекъезабизе лъаларев чи бегавулги гуро. Гьев кӀиго чияс лъикӀав вуна хӀалтӀиги рехун нахъе ине. Цинги жакъа гьав бетӀерасул хьвада-чӀвадиялдаса, гӀамалалдаса мисалги босун, нужеца бегавулзаби ва имамзаби рекъон хӀалтӀе, халкъалъе дуниялалдаги ахираталдаги лъикӀлъиялъул нухалда халкъ цӀай. Аллагьас цинги жиндие ниятги бацӀцӀад гьабеги нилъер, гьаб мажлисалда нилъер пайдаги щун батаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гьанже цо гьавлилъи дабсагӀат кӀалъалев вукӀана нилъер районалъул цӀияв имам БетӀер МухӀаммад. Дица гьесдаги бицун букӀана, ГӀусман-хӀажиясдаги бицун букӀана, нилъер росабалъ главаги, росдал имамги, директор школаги лъабавго чи рекъон гӀуцӀизе ккола хӀалтӀи. Лъабавго рекъон гьечӀого тӀубазе гьечӀо, жакъаги абулеб буго дица нужеда цебе. Лъабавго чи рекъечӀони росулъ гӀадлуги тадбирги букӀунаро. Гьеб буго гӀемерисеб жамагӀат росулъ, лъабавго чи буго гӀемерисеб жамагӀат росдал. Гьеб нухда бачине нужее сахлъиги кьеги. Хасго школалда цӀалулел лъималазе гьарулеб буго. РакӀги бетӀерги цӀуне нужеца. БацӀцӀадго цӀализе жигарги бахе, чӀахӀиязул адабги гьабе, нуж мекъи ккезе гьечӀо киданиги. Нужее бегьулеб кумек нижецаги гьабизе буго. Нижер рахъалъа бажарараб. Сахлъи кьеги, нуж гӀенеккун ратила гьаниб кӀалъарал киназулго гӀодобе рехизе рагӀи бугичӀо лъиениги. Гьебги нилъеца ракӀалде чӀезабизе ккола, чӀахӀиязул нух тӀасан инеги ккола, чӀахӀиязул адабги гьабизе ккела. Киназего сахлъиги кьеги, гьениб кӀалъазе рахаразе баркалаги буго, нужее баркала буго гьанир рачӀаралъухъ. Гьалдалъун нилъеца жакъасеб данделъи къалеб буго. Сахлъи кьеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.